Japan Dor, Gut Gɔŋ Dor. Puɔth piɛth Acol Gäŋ Awan. Yup, lɔr nyïïr ka Biɔŋ. Awai nyar. Aya luel an ke men ba, an ke men ma wun luel. Yen tai puɔth na cï dɔm ke yïn juiir rɔt, Ajaŋ Maluɛth Apandur. Awai nyar. Iya Biɔŋda wun Lual ë kuur an cï ɣööc kuëny nyïïr ke wun Abiɔŋ Lual, nyanda Wusase. Diktori ka ciɛŋ Abiɔŋ na nyanda Wulei thok na cï jal ke yïn jɔ dɔl nyar aba piɔ̈u miɛt ke wic. Ayi tak aba man kul në jam Atɛɛŋ nyanda Wusase. Iya Biɔŋda wun Lual ë kuur an cï ɣööc kuëny nyïïr ke wun Abiɔŋ Lual, nyanda Wusase. Diktori ka ciɛŋ Abiɔŋ na nyanda Wulei thok na cï jal ke yïn jɔ dɔl nyar aba piɔ̈u miɛt ke wic. Ayi tak aba man kul në jam Atɛɛŋ nyanda Wusase. Iya Biɔŋda wun Lual ë kuur an cï ɣööc kuëny nyïïr ke wun Abiɔŋ Lual, nyanda Wusase. Diktori ka ciɛŋ Abiɔŋ na nyanda Wulei thok na cï jal ke yïn jɔ dɔl nyar aba piɔ̈u miɛt ke wic. Ayi tak aba man kul në jam Atɛɛŋ nyanda Wusase. Nyanda ke ye gam ke pande la cieŋ ku mum wënde, wa cie piŋ aluk, piɔ̈n ma nyan wun Lual. Ya luaŋ del ku piɛŋ arɔn piŋ ku luɛl gäny gɔ̈k. Nyanda ke cï dɔp, atɛ̈ny wal guɔ döl deŋ aman Makir acïn pande. Nyanda ke cï dɔp, awun ari guɔ kuany wal. Nyanda ke cï dɔp, anyïn ayuën alɛŋ yar ayuën guɔ luɛl Matiɔp. Nyïïr kuɔn ke Biɔŋ wërë, nyïïr ke Nyiɛl Akan Deŋ ku Keth Majök, an ke la yï rɔt thii wut. Ku ɛn nɔm ë riɔ̈c rɔt, ɛn gɔŋ Makɔl. Biɛm nyan wun Abiɔŋ abä ɣɛɛt ë bɛ̈ny yen dï cie dëër. Acol Akɔt kën yär Majök Madït. Aja tɔŋ Ajök kua buŋ Mabil Deŋ. Anyär mac kua wul ya. Yïn raan cï riɛl ɣɔɔc. Bil nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Abɛ̈ny Col Mayɛn ë, yɔm riɔ̈k Deŋ kua dhil Majök man kua muɔr Aguek ku yär kɔn jɔk ku ca riɛl ɣɔɔc. Abuŋ Aliɛr kua thon kɔɔr, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Bil nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Thuɔŋ Lual aca tɔŋ aca ku yär Makɔn Kuur, yï diäär ka Biɔŋ, Akur Kuɔl Malual acïn pande kua tɔŋ riɛŋ Ajök, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Bil nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Ca riɛl ɣɔɔc. Abuŋ Aliɛr kua thon kɔɔr, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Bil nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Thuɔŋ Lual aca tɔŋ aca ku yär Makɔn Kuur, yï diäär ka Biɔŋ, Akur Kuɔl Malual acïn pande kua tɔŋ riɛŋ Ajök, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Bil nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Ca riɛl ɣɔɔc. Abuŋ Aliɛr kua thon kɔɔr, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Bil nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Thuɔŋ Lual aca tɔŋ aca ku yär Makɔn Kuur, yï diäär ka Biɔŋ, Akur Kuɔl Malual acïn pande kua tɔŋ riɛŋ Ajök, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Bil nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Producer Col jam bï lɔr thiaŋ. Aya lueel an ke min baai, an dhɔŋ Makɔl, an dhɔŋ Pancuɛi. raan nön, ku alir Diŋ ku raan Diŋ ku Deŋ Arou. Majöŋ diäär la ciëën, Majöŋ awun luɛl kuur ba nyuɛth nɔm lääu. Majöŋ diäär thok wɛ̈r Bor, kuir yar ba kuur, Majöŋ wun anön, ku alir Diŋ ku raan Diŋ ku Deŋ Arou. Wun agur yam rɛɛk, gut cïïr, ku ajuɔ̈ɔ̈i agut dul. Liɛŋ thok ma köl cuɛt dam ë thatir, ku biöök nɔm lääu. Agut ya biöök kë nɔm bï yɔc ma guur. Mac ë tiil dɛ cï mɔ̈r ajuëc, ku muɔɔr ë Deŋ Arou, ku muɔɔr ë nhial cïïr agut ye jɛ bï yɔ̈ɔ̈c. Ca Majöŋ yɔ̈ɔ̈c ë nyam akuur cɔɔc nɔm lual akɔ̈k. Mac ë tiil dɛ cï mɔ̈r ajuëc, ku muɔɔr ë Deŋ Arou, ku muɔɔr ë nhial cïïr agut ye jɛ bï yɔ̈ɔ̈c. Ca Majöŋ yɔ̈ɔ̈c ë nyam akuur cɔɔc nɔm lual akɔ̈k. Mac ë tiil dɛ cï mɔ̈r ajuëc, ku muɔɔr ë Deŋ Arou, ku muɔɔr ë nhial cïïr agut ye jɛ bï yɔ̈ɔ̈c. Ca Majöŋ yɔ̈ɔ̈c ë nyam akuur cɔɔc nɔm lual akɔ̈k. Majöŋ diäär la ciëën, Majöŋ awun luɛl kuur jɛ nyuɛth nɔm lääu. Majöŋ diäär thok wɛ̈r Bor, kuir yar ba kuur, Majöŋ wun anön, ku alir Diŋ ku raan Diŋ ku Deŋ Arou. Majöŋ diäär la ciëën, Majöŋ awun luɛl kuur ba nyuɛth nɔm lääu. Majöŋ diäär thok wɛ̈r Bor, kuir yar ba kuur, Majöŋ wun anön, ku alir Diŋ ku raan Diŋ ku Deŋ Arou. Majöŋ diäär la ciëën, Majöŋ awun luɛl kuur ba nyuɛth nɔm lääu. Majöŋ diäär thok wɛ̈r Bor, kuir yar ba kuur, Majöŋ wun anön, ku alir Diŋ ku raan Diŋ ku Deŋ Arou. Wun agur yam rɛɛk, gut cïïr, ku ajuɔ̈ɔ̈i agut dul. Liɛŋ thok ma köl cuɛt dam ë thatir, ku biöök nɔm lääu. Agut ya biöök kë nɔm bï yɔ̈ɔ̈c ma guur. Mac ë tiil dɛ cï mɔ̈r ajuëc, ku muɔɔr ë Deŋ Arou, ku muɔɔr ë nhial cïïr agut ye jɛ bï yɔ̈ɔ̈c. Ca Majöŋ yɔ̈ɔ̈c ë nyam akuur cɔɔc nɔm lual akɔ̈k. Mac ë tiil dɛ cï mɔ̈r ajuëc, ku muɔɔr ë Deŋ Arou, ku muɔɔr ë nhial cïïr agut ye jɛ bï yɔ̈ɔ̈c. Ca Majöŋ yɔ̈ɔ̈c ë nyam akuur cɔɔc nɔm lual akɔ̈k. Mac ë tiil dɛ cï mɔ̈r ajuëc, ku muɔɔr ë Deŋ Arou, ku muɔɔr ë nhial cïïr agut ye jɛ bï yɔ̈ɔ̈c. Ca Majöŋ yɔ̈ɔ̈c ë nyam akuur cɔɔc nɔm lual akɔ̈k. Ku diɛt mɔ̈r pɔl wɔ bï dhïn aŋɛɛr agut than, ku abu biɔ̈ɔ̈r ë bï wut ë tiit ba jɔŋ kueec. Ca than lum abï ril ë lööm ë raan ke diäk. Yɛn ë mɔ̈r cï cur ba nyiɛl ë maluɛth ku rur awɔc. Ye ku diɛt mɔ̈r pɔl wɔ bï dhïn aŋɛɛr agut than, ku abu biɔ̈ɔ̈r ë bï wut ë tiit ba jɔŋ kueec. Ca than lum abï ril ë lööm ë raan ke diäk. Yɛn ë mɔ̈r cï cur ba nyiɛl ë maluɛth ku rur awɔc. Ye ku diɛt mɔ̈r pɔl wɔ bï dhïn aŋɛɛr agut than, ku abu biɔ̈ɔ̈r ë bï wut ë tiit ba jɔŋ kueec. Ca than lum abï ril ë lööm ë raan ke diäk. Yɛn ë mɔ̈r cï cur ba nyiɛl ë maluɛth ku rur awɔc. Ba kuën path acie bɛ̈ɛ̈i nyan la yiɛ̈k ye bɛ̈ny akäril. Ku nyan cï kuat de kan, ku bï kaŋ thiic ë nyan du kan, käril mony ku cï luel. Ca Majöŋ ya bɛ̈ɛ̈i nyan aŋic, nyan aŋic maguŋ dït yar kɔn ye cï ya dït kan awɛɛr du laar ë run yic. Makuën diɛn ca bɛ̈ɛ̈i, makuën path acie bɛ̈ɛ̈i nyan la yiɛ̈k ye bɛ̈ny akäril. Ku nyan cï kuat de kan, ku bï kaŋ thiic ë nyan du kan, käril mony ku cï luel. Ca Majöŋ ya bɛ̈ɛ̈i nyan aŋic, nyan aŋic maguŋ dït yar kɔn ye cï ya dït kan awɛɛr du laar ë run yic. Makuën diɛn ca bɛ̈ɛ̈i, makuën path acie bɛ̈ɛ̈i nyan la yiɛ̈k ye bɛ̈ny akäril. Ku nyan cï kuat de kan, ku bï kaŋ thiic ë nyan du kan, käril mony ku cï luel. Ca Majöŋ ya bɛ̈ɛ̈i nyan aŋic, nyan aŋic maguŋ dït yar kɔn ye cï ya dït kan awɛɛr du laar ë run yic. Makuën diɛn ca bɛ̈ɛ̈i. Ye ku diɛt mɔ̈r pɔl wɔ bï dhïn aŋɛɛr agut than, ku abu biɔ̈ɔ̈r ë bï wut ë tiit ba jɔŋ kueec. Ca than lum abï ril ë lööm ë raan ke diäk. Yɛn ë mɔ̈r cï cur ba nyiɛl ë maluɛth ku rur awɔc. Ye ku diɛt mɔ̈r pɔl wɔ bï dhïn aŋɛɛr agut than, ku abu biɔ̈ɔ̈r ë bï wut ë tiit ba jɔŋ kueec. Ca than lum abï ril ë lööm ë raan ke diäk. Yɛn ë mɔ̈r cï cur ba nyiɛl ë maluɛth ku rur awɔc. Ye ku diɛt Amuɔr Bol wo mïdhïn aŋɛɛr agut thɔn, ku abu bɔ̈ de we wun de tït ba jɔŋ guiir. Ca bäk lum abï rem de lööm ë raan ke diäk. Nyan ëmö cï cul Manyiɛl Maluɛth ku rur aɣɔ̈nyiɛɛr. Makuën path acie bɛ̈ɛ̈i nyan la yiɛ̈k ye bɛ̈ny nyan karim. Ku nyan cï kuat de gam, ku kaŋ thiic nyan du gam, karic mony ku cï luel. Cam ajuŋ ye bɛ̈ɛ̈i nyan aŋic, nyan aŋic maguŋ dït yar kɔn ye cï adït gam wɛ̈ɛ̈du laar ë runic. Makuën diɛn ja bɛ̈ɛ̈i, Makuën path acie bɛ̈ɛ̈i nyan la yiɛ̈k ye bɛ̈ny nyan karim. Ku nyan cï kuat de gam, ku kaŋ thiic nyan du gam, karic mony ku cï luel. Cam ajuŋ ye bɛ̈ɛ̈i nyan aŋic, nyan aŋic maguŋ dït yar kɔn ye cï adït gam wɛ̈ɛ̈du laar ë runic. Makuën diɛn ja bɛ̈ɛ̈i, Makuën path acie bɛ̈ɛ̈i nyan la yiɛ̈k ye bɛ̈ny nyan karim. Ku nyan cï kuat de gam, ku kaŋ thiic nyan du gam, karic mony ku cï luel. Cam ajuŋ ye bɛ̈ɛ̈i nyan aŋic, nyan aŋic maguŋ dït yar kɔn ye cï adït gam wɛ̈ɛ̈du laar ë runic. Makuën diɛn ja bɛ̈ɛ̈i. Til ya yuit thar diŋ. Matu yar je mara juit de jɔl, le je buli tuɛny rur. Til ya yuit thar diŋ. Matu yar je mara juit de jɔl, le je buli tuɛny rur mɔr luɛth. Wun wo til ya kuem thar diŋ. Matu yar je mara juit de jɔl, le je buli tuɛny rur mɔr luɛth. Kul nhiam ajuŋ wun aguriɛu. Magut keny dït ku biöör agut yam rɛ̈ɛ̈ŋ. Ku ka nɔŋ ŋöör riɛɛr wulaŋda wal maath akat pɛɛr aliɛ. Cïï raan ɣök ɛn guɔ̈p ca pul ŋuk ku ca til duɔ̈ɔ̈r cï til arac muɔɔr ŋuk pil nya jaŋ duc wa. Kuën diɛn maŋ löth bï miŋ pau wɛ̈ɛ̈ric ku luiith ka ya yööm. Kul nhiam ajuŋ wun aguriɛu. Magut keny dït ku biöör agut yam rɛ̈ɛ̈ŋ. Ku ka nɔŋ ŋöör riɛɛr wulaŋda wal maath akat pɛɛr aliɛ. Cïï raan ɣök ɛn guɔ̈p ca pul ŋuk ku ca til duɔ̈ɔ̈r cï til arac muɔɔr ŋuk pil nya jaŋ duc wa. Kuën diɛn maŋ löth bï miŋ pau wɛ̈ɛ̈ric ku luiith ka ya yööm. Til ya yuit thar diŋ. Matu yar je mara juit de jɔl, le je buli tuɛny rur mɔr. Til ya yuit thar diŋ. Matu yar je mara juit de jɔl, le je buli tuɛny rur mɔr luɛth. Ɣɛn Abraham Akɔl Cuɛi, DRC, Riɛŋ Col Macol, Leŋ Nyadɛ̈k nɔm bïk jal aa cï lɔ cï rɔt nɔm ë dhuɔɔr. Loku. Wɔ ye nyïïr kuɔ ke Baidït, nyïïr kuɔ dɛ̈k ke nïïm, bï cieŋ piath ku dhëŋ. Ke Baidït, nyïïr kuɔ dɛ̈k ke nïïm, bï cieŋ piath ku luɔi. Wɔ ye nyïïr kuɔ ke Baidït, nyïïr kuɔ dɛ̈k ke nïïm, bï cieŋ piath ku dhëŋ. Ɣɛn Abraham Akɔl Cuɛi, DRC, Riɛŋ Col Macol, Leŋ Nyadɛ̈k nɔm bïk jal aa cï lɔ cï rɔt nɔm ë dhuɔɔr. Loku. Wɔ ye nyïïr kuɔ ke Baidït, nyïïr kuɔ dɛ̈k ke nïïm, bï cieŋ piath ku dhëŋ. Ke Baidït, nyïïr kuɔ dɛ̈k ke nïïm, bï cieŋ piath ku luɔi. Wɔ ye nyïïr kuɔ ke Baidït, nyïïr kuɔ dɛ̈k ke nïïm, bï cieŋ piath ku dhëŋ. thiaak, ke yïn cä kɔl ben nɔ̈k ku deŋ ya. Nyande ke lon ka cä lon wïc piɔ̈ɔ̈th ye lon, wa cie lon wïc lon. Ku kɔŋ kɔŋ ba lath kek aa ye kur piɔ̈ɔ̈th, nyanda, nyanda aya cäŋ ë madäŋ, nyande go. Në ɣän wïc nyanda ŋuan kï ke bä tïŋ ke. Nyanda cï piny diɛ̈m ë ciɛɛŋ. Wa ye nyïr kuɔ ke Baidït, nyïr kuɔ dɛ̈k ke nïïm, në cieŋ pial ku deŋ. Ka ye miɛt piɔ̈u, ka ye Baidït, nyïr kuɔ dɛ̈k ke nïïm, në cieŋ pial ku luɔi. Ka ye miɛt piɔ̈u, ka ye. Wa ye nyïr kuɔ ke Baidït, nyïr kuɔ dɛ̈k ke nïïm, në cieŋ pial ku deŋ. Ka ye miɛt piɔ̈u, ka ye. Nyande ke lon ka cä lon wïc piɔ̈ɔ̈th ye lon, wa cie lon wïc lon. Ku kɔŋ kɔŋ ba lath kek aa ye kur piɔ̈ɔ̈th, nyanda, nyanda aya cäŋ ë madäŋ, nyande go. Në ɣän wïc nyanda ŋuan kï ke bä tïŋ ke. Nyanda cï piny diɛ̈m ë ciɛɛŋ. Yen ke talaja piɔ̈u lir. Yen ke thabun ë piɔ̈u në piny nɔm, nyan cä nhial cï wut ë yen cä yök kuan ë cieŋ abun baai. Nyan ë wun Aŋakuɛth, ë wun Ajaŋ Thiɔ̈ŋ, nyan ë cï döŋ, despite it, wa ku cï wun ɣɛɛr baai. Nyan ë yen ke talaja piɔ̈u lir. Yen ke thabun ë piɔ̈u në piny nɔm, nyan cä nhial cï wut ë yen cä yök kuan ë cieŋ abun baai. Nyan ë wun Jɔŋ Lual ë Kuur, nyan Abiɔŋ Thulu, cï nɛn ë cieŋ ŋeer baai. Nyan ë yen ke talaja piɔ̈u lir. Yen ke thabun ë piɔ̈u në piny nɔm, nyan cä nhial cï wut ë yen cä yök kuan ë cieŋ abun baai. Nyan ë wun Bathui, nyan ë wun ë Jɔk, yen ke Muktar ë cieŋ baai. Nyan ë ɣɛɛc Bor. Nyan ë yen ke talaja piɔ̈u lir. Yen ke thabun ë piɔ̈u në piny nɔm, nyan cä nhial cï wut ë yen cä yök kuan ë cieŋ abun baai. Mony nyan de kënɔm acie jam ku thii ke wɛ̈t thok, aa paracetamol ku jɔ rɛ̈ɛ̈r bï thok ke nhiëër. Na de yen ke umbrella muɔlë bï nɔm ageet të cïn ë la thiaak, ke yïn cä kɔl ben nɔ̈k ku deŋ ya. Nyan de kënɔm ka cä lon wïc piɔ̈ɔ̈th ye lon, wa cie lon wïc lon. Ku kɔŋ kɔŋ ba lath kek aa ye kur piɔ̈ɔ̈th, nyanda, nyanda aya cäŋ ë madäŋ, nyande go. Në ɣän wïc nyanda ŋuan kï ke bä tïŋ ke. Nyanda cï piny diɛ̈m ë ciɛɛŋ. cie mony thii. Acie mony thii. Acie mony thii. Acie mony thii. An muɔny Biɔŋ ëbɛ̈n, en ke yen kënë. Ku dhaman ka ye jar ye we wɛ̈tkë. Acïn kë kɛɛk ba luel, by the way. Ku ë wan ba jal këdäŋ ke mak. All right, where, what, what? All right, yeah. ku young leader, aye raan tɔ̈ CC. Yïn Abiɔŋ anyï luɔi, ca pɛc nhial. Makol Luɛi wun Abiŋ cï riŋ riŋ, wun dït Lual Kuur. Wacïn adueer wɔ wärkë, mana ka nhiɛɛr baai. Wut Abiɔŋ dït ka nyï luɔi, wut Abiɔŋ da ka nyï ciɛɛŋ. Cï ka Abiɔŋ da ka nyï luɔi, cï ka Abiɔŋ da ka nyï ciɛɛŋ. Makol Luɛi wun Abiŋ cï riŋ riŋ, wun dït Lual Kuur. Wacïn adueer wɔ wärkë, mana ka nhiɛɛr baai. Wut Abiɔŋ dït ka nyï luɔi, wut Abiɔŋ da ka nyï ciɛɛŋ. Cï ka Abiɔŋ da ka nyï luɔi, cï ka Abiɔŋ da ka nyï ciɛɛŋ. Piny ë piɛth ku deetic, ɣɔn cïn ë ka wä jɔ luk rɔt, thok ke bɛ̈n ë cï ber juɔ̈ny. Wä nɔm riɛɛr Bor bɛ̈i pan Bor. Pïïr Bor ë ya wok, pïïr Muɔnyjäŋ ë ya wok, pïïr Jiëëŋ ë ya wok, wä cï lɔ̈m wën bɛ̈n kë nyuɔɔth. Jɔ gäk ë tïŋ ajäl bänydït yök ë buk looi. Go Lual Kuur luel ka juëc, go kë bɛ̈n yen ka juëc. Aba lueel an Lual Kuur. Na jɔt röt juɔc, ke ka wai ca ë Lual Kuur thiëëc. Yöŋ juany röt Lual Kuur, acie ɣɛn bɛ̈ny, cie thɔn dït ka kɔc, yen cï rɛɛc ciëën. Dït Lual Kuur, wacïn adeer wor kɔ̈k, bana ka nhiɛɛr baai. Wut Abiɔŋ dït ka nyï luɔi, wut Abiɔŋ da ka nyï ciëën. Cï ka Abiɔŋ da ka nyï luɔi, cï ka Abiɔŋ dït ka nyï ciëën. Makol Luɛi wun Abiŋ wun cï piŋ rin, wun dït Lual Kuur. Wacïn adeer wor kɔ̈k, bana ka nhiɛɛr baai. Wut Abiɔŋ dït ka nyï luɔi, wut Abiɔŋ da ka nyï ciëën. Cï ka Abiɔŋ da ka nyï luɔi, cï ka Abiɔŋ da ka nyï ciëën. Mama Regina. Amor man thonda. All right, thank you so much. Thɔn kuɛn cɔl Aŋat Majak. Can a wɔ ka kɔŋ Ŋat, kɔn Ajaŋ Maluɛth. Ɛn mɛn nyan Yirol kɔc Ajaŋ Maluɛth, mɛn nyan Rumbek, aye cɔl Lake State. So, ake wën amalɛn ke bɔ̈ kënë ɛn wël ke gɔl wɔ kënë tök, Ajak ë jɔ lɔk ja bɛ̈n a cök të thiin koor wɔ ke run tök ke tɔ̈ kɛm kɔ̈k. Yen ka cän bɛ̈n ënë, and I happen to be the founder of All South Sudanese Artists Union all over South Sudan. So Ajaŋ Maluɛth, acuk leec, ku mɛl ɛn da, acuk leec kë cen bɛ̈n, cän ba mïth ke Molon bï tïŋ position tɔ̈ kek thïn, nyïïr ke Lake State aba bï dhil kɔc riir kɔ̈k ya. I recognize Doctor Mayor Aŋau, Legend Jacob Gai, ku jɔl a Doctor Many Mayur Mac, not forgetting my brothers, ɛn tɔ̈ wän week, ë kï wek wä tïŋ wɔ ë la nyuc ke ye cie la na dɛ̈ ke wɔ cïn senior, cïn raan dɛ̈ senior ë tënë. Lakin kaman ku ayï welcome kï cï piɔ̈u miɛt. That's all right. Ja lueel alä, DRC ë yïp lɔɔrdiɛn yic, ye lɔ tör abï piŋ Ajak kuɔ̈ŋ, ŋär jök, ŋär jök. Raan ë kony wɔɔk agut music deer ë dhaman cït kënë, our uncle ka our father yen ë Professor Ajuɔc. Yen ke raan ë kɔn our music jɔt kɔ̈u paan ë cɔl Juba. Bɛ̈nydɛn youth cï loor arëët cän ca bɛ̈n nɔŋ wɔɔk. Wek panɛn bï bɛ̈n raan abï aa këde din tök, cï din tök jiɛn ba ker. Ë din aa lueel ku luɛl tïŋ rir ku tɔ̈ kënë yïn ke tïŋ Ajaŋ Maluɛth, ke yïn tem këriëëc bɛ̈n. Black Beauty, yïn ca recognize my sister ku jɔl a Mama Diamond. DJ. Welcome, brother. Yo. Ay, ay, ay. South Sudan is the new nation. South Sudan is the new nation. Junub Sudan is the new nation. The Republic of South Sudan, we got the new nation. South Sudan is the new nation. Ya jamaa. Wɔ tɔ̈ wɔ week. Aywa, wek cak lɛc kɔc ke baai dït. An ke Mathiaŋ Muɔn nyan wun kaai. An cï piɔ̈u miɛt arëët yï ɣer Ajaŋ Maluɛth ka jiɛn abɛ̈i ye kööl al pan ëndɛn nhiaar raan ëbɛ̈n ku anhiaar guya. So baai dït wek ca leec, an nyan Kolnyaŋ, an nyan kɔc ke cɔl Kurooi. An nyan thany ke Malek, an ke jam ku luɛl, raan cï nɔm ruääi thany piny nɔm ye ŋa? Acïn raan cï nɔm ruääi thany, ku ajäl mony thany apiɔ̈u atök cï bï thok. En ke wëër ya lueel kën. Aya bɛ lueel alë, an ë nhiaar baai dït ɣɔn, an ye nyan cï rɔt dhiël baai dït, an cï ŋa ɣööc Bor, an man Yuaŋ. Në ye thaa ke we cak muɔ̈th, yïn bï bɛ̈n ë din Kolnyaŋ. We baai dït, an tiɛŋ muɔiduön, we bä piɔ̈ny an panan. An tɔ̈ wan week. DJ. Welcome, panan. It's like the one body, the youngest and the hardest. All right, then, what you think about it? Selector. Aŋö bï liep thok, can këriëëc ëbɛ̈n atɔ̈ kenë Nhialic, Nhialic yen ke këriëëc ca thiekic. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk lɛ̈k yïn Nhialicda, yïn cuk lɛ̈k yïn ë tuciëë, man ca raan ë piny nɔm Bɛ̈nydït, ku bï pïïr ë piny nɔm, ku bï kakë ya looi në piny nɔm yïn Nhialicda athiɛɛi. Yïn cuk lɛ̈k Nhialicda, Nhialic kɔc piɔ̈u. Në kööl ca juëc, në kööl ë Bɛ̈nydït ka cï rɔt nyuɔɔth, në deŋ cï nhiaar cï rɔt rïïr wun nhiaar duur yïn Nhialicda athiɛɛi. Ee athiɛɛi Bɛ̈nydït nɔŋ wɔ, wɔ thiɛɛi wɔ kɔc cï bɛ̈n tënë Nhialic ke kac ke piɔ̈u në këde wundu Ajak Maluɛth në köölë, yïn Nhialicda athiɛɛi. Yïn cuk leec yïn Nhialic, bä athiɛɛi bï tɔ̈ kenë wɔ, wɔ thiɛɛi wɔ kɔc cï piny kac në köölë. Gum wɔ Bɛ̈nydït, man cuk kaai në wɔ cök në köölë wɔ kɔc cï bɛ̈n tënë deŋ nhiaar cï tuɛny baba yen wɔ athiɛɛi ku thoŋ kedhie Bɛ̈nydït. Aguth ë panɛn kuan cï bɛ̈n, aguth ë kaman kuan cï bɛ̈n, yïn Nhialicda athiɛɛi, yïn cuk cɔɔl, ku yïn cuk lööm yïn Nhialicda. Käŋ kedhie aya kaku yïn Nhialicda athiɛɛi. Në ëmɛn, awɔ kɔc piɔ̈u bä päl kärac kuɔ Bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït, gum bä Nhialic ke kac de piɔ̈u, man tɔ̈ wɔ thïn yïn Nhialic, yen wɔ athiɛɛi, buk tɔ̈ thïn ë Bɛ̈nydït, ka kuan buk gɔl në ye kööm man thɛɛi yïn Nhialic, bä tɔ̈ kenë wɔɔk, bï jɔŋdït de adhöt bï tɔ̈ kenë wɔɔk, bï riëëu bï tɔ̈, bï kac de piɔ̈u ye tɔ̈, buk rëër ke wɔ mïth ke Nhialic yïn Nhialic. Nhialicda athiɛɛi, Nhialic de kac de piɔ̈u, Nhialic de pïïr, ee yïn ë tök, yïn ke la jik, acïn raan la jik baba, na ye cuk bɛ̈n Bɛ̈nydït. Nhialic, në këde miɛt ë piɔ̈u, cɔk wɔ tɔ̈ në miɛt ë piɔ̈u, në ket yïn Nhialic. Ket bɛ̈n awundu ket Bɛ̈nydït, atɔ̈ në yï cin Nhialic de kac de piɔ̈u. Bï wɔ yen athiɛɛi yïn Nhialic, buk tɔ̈, bï wɔ nyic yïn, ke yïn Nhialicda baba, acïn kë thoŋ kenë yïn, acïn kë cït yïn Nhialic. Duɔ̈r kedhie cï bɛ̈n tïŋ ka cie kɔ̈k ke thoŋda Bɛ̈nydït. Alec wɔ yïn Nhialic de kac de piɔ̈u, në ke panɛn yïn Nhialic de kac de piɔ̈u acïn ë thok. En ke cɔk rëër cɔk kɔc në Nhialic acïn ë thok. Yïn Nhialic yïn cuk cɔɔl, yïn cuk lööm, Nhialic de kac de piɔ̈u. Cɔk wɔ tɔ̈ thïn ë Bɛ̈nydït, ka kuan ke kedhie, bä ke lieu thok në yïn, ku bï thok në yïn. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ë raan jam ɛn cɔl Mabiöör Mawun Malek, ɛn ë mɛnh Biɔŋ. Yen Andrew Nhial ma yen akɔ̈u, yen ka bɔ̈ bɛ̈n, yen ka bï lɛ̈k wɔ, ya jak support de, rin ke bɛ̈ny röt thii ke Biɔŋ ë yadë ë Juba. Acïn raan yïth abac ë lɛ bï naŋ kë yïn yïth, so bɛ̈ny, yïn ca loor, welcome ë nyindui. Protocol abï tɔ̈ tëde paan Bor ëbɛ̈n, kɔc ëbɛ̈n ke ke kɔc ke Junub, we cä ke lɔ në rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ cïn akɔ̈l ke lɔ, ku kë rɔt looi kë cï ya yen cï wɔ käŋ luɔi thïn. Can thaŋ ye lueel, acïn ye bï yök. Wɔ kɔɔr ku lɔ thaa 5 man. Ku thaŋ tɔ̈ wërëk yic, ë thaa 10, ke ka nɔŋ të ye wɔ rɔt kony. Deŋ ë cï rïïr thïn wën nhiaar, ë lɔŋdït acï jɔt. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Bä lɔ në jamic, ke kë tɔ̈u wɔ ke në man köölë, aya jam Malɔn Ajɔk. Ë panan, yen Biɔŋ anɔŋ panɛn, ku yen ke panan cï Biɔŋ cï lueel ye runë, man adë, ku nɔŋ kony ben ye kony, yïn paan Bor cï bɛ̈n, ka jak a kony, abï kony këthiin tɔ̈ ke yï, ku kë thiin tɔ̈ kënë ɛn, ku kë thiin tɔ̈ kënë Mabiöör Mawut. Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Diɔ̈ɔ̈r Biɔŋ, ku nyïïr ke Biɔŋ, wek cä jak acä bɛ̈i. Ku dhaman akoor, dhaman ben raan aa cɔɔl, bï raan bï kë thiin de tɔ̈, bï lueel. Aya lueel yïn Mabiöör, Diɔ̈ɔ̈r Biɔŋ, ku nyïïr, abï ke yen malaya thitë dal, bï ŋɛk thitë den tɔ̈. Biɔŋ ya, anɔŋ mɛ̈thke, ku anɔŋ mïth ke nyïïrke, ku anɔŋ röör ke nyïïrke. Ayuku lueel raanë, yen ka kony. Na nɔŋ kë thiin tɔ̈ ke yï, ke gäm yen. Në rac rɛɛc piny, ke ka nyic wuɔthdiɛ, acïn raan kën riɛŋ Junub kënë ba yiëk. Ku aye lueel alë, na gäm rɔt niu, ke yïn ke raan ye leŋ alamia. Thɔn yïn piɔ̈u riit, ku loi këdun yen ë lëu, jɛn ë töŋdu, ku jɛn ë töŋdiɛ, anɔŋ kë lëukë. Yïn Mabiöör, Ajak alui support. Na lui Ajak support, ke maktam ë yïn Biɔŋ, atɔ̈ wɔ thïn ɣɔn Majur Aguto. Yen Ajak abuk support 1 million pound. Abuk support 1 million pound. Wek paanda dhaman acä bï jɔr, akɔl ë cuɔl. Ku ka ya lueel yïn Mabiöör, kɔc dït ke ye köölë, ke ka gɔl ke jam. Ke kɔn ke cɔɔl, ke yen ke bï jäl cï jam alë ke kɔc cï thiai acï piɛth. Ke kɔn ke cɔɔl, bï jam, ku ke päl. Wek cä ke leec. Ee yen kɔc cï guëër acä keek loor ku acä keek muɔ̈ɔ̈th. Ɛn, anɔŋ nyin ye baden abï bɛ̈n, but kën kär ba looi, ee Diktor Ajuɔ̈i, ɛn, ka cï lieu thok half a million pound. Wek kɔc cï guëër wedhia, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Taban, kë loi rɔt köölë, yan aya ëköölë, acie mabruk bï rɔt looi, lanu aŋiɛc wäär paan ë Beled, na thaa yen ë dɛɛk rapë, cɔk ë tɔ̈. Ku na tɔ̈ cɔk, ke kɔc aa cie lɔ yïric, kɔc aa cie lɔ ayayai. Kɔc lui kenë akuma de Junub. Man thiinë, ë thaa cïr nyadë ke thaa wën rïïr ke nhiëër arëët. So në cï rɔt looi, bï ya thaa wën nɔŋ kë cam, ke kë cï rɔt gɔl ë të cï piath arëët. Raan ë të nɔŋ këden ë yök të cï yök. Lakin ɛn mutakid käŋ aa lɔ nyïïr dïïr cin. Acï bɛ tɔ nyïïr thii, aa nyïïr dïïr ka cïn käŋ ke lɔ. Ku ë dhurup yen tɔ kɔc thïn pe Junub Sudan. Kë luel wën ë panan. Acï panan lueel apiɛth, kën ade diɛɛr ku ketke, acïn ë bï kɔc röt aa ŋɔl. Bï nɔŋ raan wën jiëëm ë guɔ̈u, acï piɛth. Akɔɔr ke ba ya ket diɛɛr ke dɔ̈ɔ̈r. Diɛɛr wën kɔc määr kedhie. Ku në nɔŋ dhël yen ke dhil waar yiic, acan bï a cie thoŋ ë Muɔnyjäŋ ëtök. Lanu Junub Sudan acie Muɔnyjäŋ ëtök yen muk en. Ë gabail kulu bita Junub. Ka piɛth bï panan bï a jam wëlken ë kɔc määt kedhie. Especially bï zamanda. cïn kɔc nhïïm liääp arëët. Kɔɔr bï kɔc määt. So na thɛɛr ë dït, ke yï thɛɛr dïn wën a piŋ ë, ke lueel, yes, zaman ë akɔɔr buk ya tök, ku wɔ Junub. Ku taban, anɔŋ kë cɔl charity start at home. Ke kë cɔl unity kɔn gɔl, ye gɔl paanduɔn. So apiɛth arëët, wën ŋaar jök, ku yïn Maluɛth, ë piath acan bï këde bï gɔl baai. Lakin ë jat cil, piɛth bï cil. Acan bï gabail bï ke bɛ̈i, especially wek Bor. Na ye wek ŋɔ̈ɔ̈r ke cɔl dɔ̈ɔ̈r ë Junub, ba luel piɔ̈nduɔn ëbɛ̈n, ë ka piɛŋ, ka piɛŋ Junub. So yen kë kaar ba lueel, ë fɛlɛn, na nɔŋ kë ba yök, ke ca bï lɛ̈k wek, ke ca bï lɛ̈k wek ëmanë. Wek nyic të tɔ̈ ɛn thïn, ɛn ë bɔ̈, ɛn ë jɔ bɛ rëër arëët. Ë ba këduɔ̈n ba bï tïŋ, loi rɔɔdë. Aca ŋɛk piŋ de wë, ëndï talata shahar asa, ke diäk, ka cïn ë looi amaliya ë India. Ɛn acï looi amaliya da kɔ̈u. So ku yom kɔ̈u acie ka guɔ dɔc dɛm. So ɛn ë bɔ̈, ba këduɔ̈n bï tïŋ, ku ba dhuk. Fa shukran jazilan, wek kɔc ca yen ŋic acan ba jam. Thank you very much. Shukran, Professor. Ë mɛnh Yirol, ë mɛnh Cie Manyiël, ë mɛnh Adöör ke Manyaŋ Jɔk. Lakin ë tɛ̈ndɛn tɔ̈ wɔ yen, ku cɔl lɔ la këde pakana yic, ë ka dhil rɔt pakana yic, ku bï lueel të jiɛɛndë. Na ler paan Yirol, ka ler paan Rumbek, liɛɛt akön nɔm, ku yek cïn ë cɔɔl ke lɔ ke ɛn. Emmanuel Mayɔr, acïn kë tɔ̈ ke ɛn alim, lakin yïn ba lieu thok ë 100 pound. Ke bïn jal ket ëmɛn tëëdï. Oi, kuën thïn nhiaar, bɛ̈ny ŋuɔ̈tde, dhiɛ gɔny, ma bɛ̈ny jɔ gɔk cɔl dhöŋ. Oi, kuën thïn nhiaar, kë ye oi, kuën thïn nhiaar, bɛ̈ny ŋuɔ̈tde, dhiɛ gɔny, ma bɛ̈ny ŋuɔ̈tde, cɔl dhöŋ lic, bɛ̈ny jɔ gɔk cɔl ruai. Oi, kuën thïn nhiaar, bɛ̈ny ajɔk jɔk. Emmanuel Mayɔr Anau, Döŋ Aŋɔɔr. An cï tuɔl tuɔl yïn cï panda Junub. DJ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee kë koor ke yɛn jam yen ka yɛn ë dɔmic. Raan cɔl Mayɔ̈r Aŋau, diktor. Ë të kït en thïn, ee buma ë cɔl Makɔl Cuɛi. Na cï Mayɔ̈r Aŋau cï bɛ̈n Makɔl Cuɛi, ku ke këde köölë, ke ka cï piɛth bï tɔ̈ ke cï liep thok. Mayɔ̈r Aŋau acä liep thok 300,000. Shukran, baba. DJ. Kë cɔl Kɔbulo, ë kɔc cut. Acï tuɔl tuɔl ye cuk bɛ̈n dai röt. Ani cï kë wär ye cï. Acï röt bɛ̈n bɛ̈n. Mai kë cï jɔk. Cɔl Ajɔŋ Mathɔn. Tit bɛ̈n bɛ̈n. Rɔt ɛn Kɔbulo. Producer Mathɔn. Agɔl akɔn ë dɔm cï. Kɔc cï guëër kedhie, wek ca keek loor. Kɔc dït Biɔŋ, röör ku diäär, kɔc cï guëër ëbɛ̈n. Ba lɔ lɔŋ Ajak, kënë panɛn cap kënë keek. Wek ca keek loor, wek ca keek leec, wek kɔc bɛ̈n tɔ̈ wën Ajak. Ɛn cɔl Malith Ŋaŋ Rɛc, kek aye rin ciɛk. Community yen bï Ajak thïn, yen ka ŋö Juba ënë community kɔc dït. Acie community shabab. Kë yen tɔ̈, raan cɔl Ajak, ee raan lɔŋ kë kony Biɔŋ, ku ke raan lɔŋ kë kony Bor, ku ke lɔŋ kë kony Junub. Yɛn ë luel aya, diɛt ke ker, ala ŋic diɛt ke miɛt piɔ̈u. Acäk ye läŋ diɛt wën kɔc ŋeec ŋɔn de wek ka diɛt lik. Ba diɛt juëc aa diɛt yen ke pol. Ku yen ke ye miɛt panan. Panan wën kɔc ŋɔn acie dac kɔɔr. Can alɔ bɛ̈n cï nɔm liääp, cï nɔm liääp thïn, ku tääu dïn panan ke la nɔm piny. Kënë yen ka yen ke supported. So yïn Ajak yïn ca leec, can ca wɔk bɛ̈ɛ̈i ënë. We are proud of you, ku wɔ ye Biɔŋ, ku yeku Bor, ku yeku Junubin. Ba wɛ̈t dït acïk, kɔc dït kua atɔ̈ ënë, bɛ̈ny Baidït atɔ̈ ënë ya. Wɔ kɔ̈k Baidït, kë chairman Baidït. Ëmɛn Biɔŋ ya tënë, cɔl Jamac. So yïn ca recognize. General atɔ̈ ënë ya. General yïn ca recognize ya. Wun Ajak atɔ̈. Uncle Barajɔr. En ke wun Ajak thii. Yen ë wälë ënë ya. Ee yen nyuɔ̈c. Kɛn cï bï jam arëët, ku ye këdï ye ba wek leec wedhie wek kɔc cï bɛ̈n. Ë ka ba conclude. Support da, ke wɔ ye Biɔŋ, kɛn raan muk community. Ke Biɔŋ community, ke ye leadership Biɔŋ community, a million 2.5 pound. Aye ka jak, aye ke ye kony. Në nyin dï kɛn ë chairperson Biɔŋ. An million 2.5, ayan ka jak, ayan ke kony. Kakë, ai ka kua, wɔ ye community. Diäär kënë cï këtënë, diäär ke Ciëëc Manyiɛl, acan ke mia aca yöö ya on their behalf. Wek ca kek leec, Nhialic kënë wek, wek bï rëër në pial guɔ̈p. Shukran. Kënë ë tiŋdiɛ̈, acɔl yen Arɔu Biaar, ë nyan Awulian. Ayun Ajaŋ Kuai, ë tiŋ rou, ë mia cï yök. Mama Nyabol Malual Kuɔrul Biaar, nyan Abɛŋ. Lon yiër ke thiërbɛ̈t, yïn ca ye miɛɛdë. Ɛn kɛn ë wënde, Ajaŋ Malual Ajɔk, acuk support 100, ya dek diɛ ca gam, këda 400 panda. Shukran. Na nɔŋ raan de bï rɔt juiir piny tënë, yen ke të bï wɔ Ajaŋ laar nhial kënë rin ke Bɛ̈nydït. Shukran, duɔ̈n jɔl ke dhuk. Yen aye Maluaŋ Ayep lueel, Maluaŋ Nhial Ayap, aye lueel agut gɔŋ döt, man can tïŋ medan ë jë. Tëk abɔ̈ medan ë 500 dollar. Kamaan jë, man ye diäär ka Awulian cï bɛ̈n, a kamaan, ke Maluaŋ Ayep ajë ka cä. Aye lueel ka cä ke yen 500 dollar, ëyadä, ee kënë yic. Ee kënë ë thok. Yen aye nyan Biöŋ lueel le nɔŋ kë ben Ajaŋ lieu thok. So dac kë looi very fast, kën ke kë bï wɔ. Athiɛɛi Nhialic pïïr, we cä ke muɔ̈th ë pan Bor cï guëër tënë bɛ̈n, wut Biɔ̈ɔ̈k, ku jël akuɛɛtken bɛ̈n keek bɛ̈n. Raan jam tënë, acɔŋ Mabil Arɛɛc, an ke cia lɛ dït nyïïr ke Biɔ̈ɔ̈k. Ca bï jam arëët, because dhamanda koor, Ajaŋ Maluɛɛr, anyicku, ee mɛn pan Bor, ee mɛn Biɔ̈ɔ̈k, le en bɛ̈n alë, anyicku, wɔ Biɔ̈ɔ̈k, wɔ nɔŋ pan ë gak arëët. Ku Ajaŋ Maluɛɛr, acuku taar, cï lon cïn bɛ̈n nɔŋ wɔ, buk support buk cït ë kulë. So, ɛn acï bï jam arëët, we pan ën kuɔn tɔ̈ Biɔ̈ɔ̈k tënë, duɔ̈k we piɔ̈ɔ̈th looi cï ke we kucku keek, we nyicku keek, ku acä Ajaŋ Maluɛɛr acï gɔl ë köölë. So, wɔ la ken cä jiäŋ, we la kääc ya. Ajaŋ Maluɛɛr, anyicku, pan Maluɛɛr Ajɔk, anɔŋ ë ŋök arëët. Lakin këdɛn ë tɔ̈ kenë wɔ, ke wɔ ë nyïïr ke Biɔ̈ɔ̈k, ee cuku taar, cï ke wɔ bä Ajaŋ Maluɛɛr, buk yen ke thii tɔ̈ kenë wɔ. So, Ajaŋ Maluɛɛr, acä lieu thok ë miɔɔr wok. Yen ke këda ke wɔ ye wut Biɔ̈ɔ̈k ëbɛ̈n. Ca muɔ̈ɔ̈th ku yïn ca leec. Kën cïn ë ca tek thok, ku kën cïn ë kë wën yen kɔc röt ker, ee yen ke ya la tueŋ. Diäär ka Nyaŋ Awil la mafrut bï kë tɔ̈ tënë kën yïn, lakin aluelkï wɔ cï bï bɛ̈n wɔ tɔ̈ ɣɔn mec. Kek acï yïn muɔ̈ɔ̈th, ku ka tɔ̈ kën yïn. Man Akëma Anyaŋ acï yïn muɔ̈ɔ̈th 100 pound. Man Ajaŋ, I'm sorry. Man Alir Anyaŋ, ee yï muɔ̈ɔ̈th ya dɛŋ 100 pound. Ku jɔl a raan kääc tënë, man Rɛɛŋ Dan Acol, acï yen 100 pound. And then on behalf of my husband, acï tɔ̈ tënë anaŋ ka cie jɔt, acï yen 100 pound ya dɛŋ, ku wek ca kek leec. Rin ke Bɛ̈nydït. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th kɔc cï bɛ̈n tënë ëbɛ̈n. And protocol observer. Ka raan jam tënë ë cɔl Ayuel Biöör ɛn. Ku acï agut gɔ̈k acï lueel në nɔm ke cɔl agut yɔm raan ca piŋ. So, ke kɔc cï jam kë, ee tiŋ wään mäth ke cï jam, on behalf of my dad, which is Biöör Rɛɛŋ, aca lieu thok Ajaŋ Maluɛth $50. Kë ba nyuɔ̈th aa käŋ ke rou. Bada. Ee raan cɔl Maluɛth Ajɔk, ke dhïth Ajaŋ Maluɛth, en ke ba cɔl ŋuaŋdït. Bär bï baai bï tïŋ. Ee kën tɔ̈ alɔ̈ɔ̈m ë tiŋdiɛ̈, ë cɔl Atai Majöŋ Mabiöör, ë nyan Atëët nɔŋ kɔ̈k Anyuat. Acie mäth ë yen anɔŋ mïth ke ŋuan kënë, ë man Yɔm, ku ë man Yär, ku ë man Adöt, ku ë man Akëër, anɔŋ mïth ke ŋuan. Kënë ke baba yen ke dhïth ɛn ke Maluɛth Ajɔk kënë. Ee tënë kɛn kën ket ke Maluɛth abï we muɔ̈ɔ̈th, ku bï man Yɔm bï we muɔ̈ɔ̈th, ku jäl ket. We cä ke leec, ŋuaŋdït muɔ̈ɔ̈th baai. We cä ke muɔ̈ɔ̈th, guest of honor today, matron of the day, invited matron, ku jɔl our chief guest, ku bɛ̈ny Baidït, ku wulëndiɛ̈, Cök Alin Kudum. Cök rac Alin Kudum ke ke tïŋ wek kɔc kuɔ, ee general pï jiëc, ku yen ee awulan, ee wulënde nɔm yic, ee ke tï. Shukran, muɔ̈th baai. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th yïn Junub Thudan, kän acie Biöŋ ku ka cie Bor. Ee Junub Thudan yen ke nyuc tënë yen ke paandït Junub Thudan ë Juba. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në yïn kuɔ̈n wedhie, wek kɔc Junub Thudan. Yen ke caŋ de Biöŋ community, aca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Yen ke caŋ de Baidït ëbɛ̈n, na ɣeec Bor, ku në cï teŋ, aca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen ë muɔ̈th ke yen week agut en kɔc ke lek yï thiëëc, ë ke ye thuucë, ku nɔŋ raan töŋ tɔ̈ tënë, ke ka ca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wën ë cɔl Ajak, wën nyan Agar, paan ye cɔl Rumbek, kë baai de panëëden, aye ke cɔl nyuiic, ku ka ye ke cɔl Padöör, a paanden, yen ye man thikaden, aye cɔl Thɔn Adwe. Yen ke paan panëëden, wën Yär Majaŋ Matiök, në nɔm keek, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Alë wek we ye mïth, cï ya kuök tëtï ba ye mat. Cï raan mɛnhde në nyan ë lek yï thët cï wään, ee ye ba bï jɔ piŋ në thaŋde. Aman acie la wään, duökë wään yeke lueel. Aben yï ba piŋ, ke ɛn ee ye piŋ ë kööl wäär, ë kööl wäär tɔ̈u wɔ wuöt tïï, ke wɔ waar, waar thiindan cï këc. Ku ɛn ee kën nyiic. Ku man thiöök, ɛn cï nyiic agut en kɔc dïïr ka akuma Junub, të nɔŋ en kɔc tɔ̈ tën bï yï cöök ka din ku dum ku wäär yiëc ke, aa nyiic ku ke wën nyan ë lek yï thët, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, dhaman acie këc. Thank you, ba ca lec. An ee bɛ la dhuk. Kënë nhiëër cuku yen Ajak, ee yen kënë acäkë tïŋ wedhie we paan Biöŋ, ku jɔl a we paan Bor cï kuir tënë ëbɛ̈n. So, raan be miɔɔrdɛn wäär cuk, aya Nan Magɔt. So, ɣɛn tɔ̈ before ben a Nan Magɔt ben en ben, ka nɔŋ nyan kën dhïc dhïc ɣer kën ɣɛn, akuɔr acïn kuan. Abï ben, bï këthiinde bï dhiɛl, wɔ cï bï jam arëtic, can dhaman akoor. Ku cï jamda cï bï dïïr, këdɛn ë bï ku yen wän mätha Ajaŋ Maluɛth, yïn Ajak, yïn cï piööny arëët wäär, an cï piɔ̈u miɛt, nyan ke Yär Magɔn Kuur, ca piŋ ë dïtic, ee ɣɛn Anan Magɔn Kuur kënë. So, ke ka rin ciëk kakë. Ku miɔɔrdɛn akaar ba ruai. An panan, ku ka ba thɔn panan në dit ë rin ke Makɔl Cuɛi. Adït arëët, alɛn ë dhuɔɔr riɛl ye rɛu ke yom, awuɔ̈t acie röt kuɔn tɔ liɛl. Naŋ piɔ̈u ye thɔn ye Mamor, ku riɛl piɔ̈u ye thɔn ye Magɔ̈k. An ee piɔ̈u miɛt Mariar, ku jäl piɔ̈u la yum ke cï wɔŋ luɔi ɛn Mariar Col. Acath Adhiël Magaŋ cï thok athïr cï nu raar abï yam akëndiɛn mirakel. Magaŋ diɛn ë miit ë rem amɛr, adɔl kën gɔl nɔm, ana ɣɔk thoŋ miɔɔr ke cɔl Macar Nyau. Ba yïn tiic ababa kën kaŋ raan piŋ, kuɔŋ ë wël wec ciɛkë, dhïŋ acie thukor yïn abï duŋ kuat ë nyiaake. An ë piu miɛt mariar ë, ku jal piu la yum kë cï wɔŋ luɔi ë mariar col ë. Aca thiën Magaŋ cï thok athïr cï nu raar abï yam akëndiɛn mirakel. Magaŋ diɛn ë miit ë rem amɛr, ba dɔl kïm gɔl nɔm ya na ɣɔk thoŋ miɔɔr, ke col Macar Nyau. Ba yïn tiic ababa kën kaŋ raan piŋ, dhïŋ acie thukor yïn abï duŋ kuat ë nyiaake. Thank you. Thank you so much, Mami. Ɛn abï rɔt lueel an, ka tai mi jök Mabiöör. Ɛn ya tëër nɔm kɔc. Ku pan nɛ̈ɛ̈diɛ̈, aya ŋa kuc nɔm kɔc ku paai Ajak. Ku wek cak muɔ̈ɔ̈th ke kɔc cï guëër. Baai dït ëbɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th ku jɔl aa kɔc cï guëër. Jɔl aa pan nɛ̈ɛ̈da kɔc lek State. Agar ku wek cak muɔ̈ɔ̈th ku jɔl aa kɔc lek cï bɛ̈n. So, acïn këdït ba lueel, alɛɛc në ka ba lɛ̈k week. Ku bï wun mïth cï bï makarapon dam kɔ̈u ka ya lieu thok 300 pound. Thank you. Yïn ca lieu thok ya de 500. Ee yen wä baai kë ba looi ke Honorable Amir kën jäl, ë ke nyan Agar Madɔŋ, pan anïn wec cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n tuŋ kuɔn thok. Atɔ̈ apiɔ̈u ke we bï ket wedhie ëtɛ̈ɛ̈n Nhialic thïn. Wäär nɔŋ kë cï raan lueel në acï kuëë lueel, ku yen acie ye lueel. Ee cï rɔt looi tënɔŋ ɛn, guɔ lueel wɛ̈ɛ̈tkë, acie ya mɛnh nyan Agar. Ee mɛnh gal ɛn mïth dhiëŋdiɛ̈, 2011, aye dïmanë, ë na luɔi cöötdiɛ̈ ke Deŋ Akɔn Tuɛny. Guɔ lueel kë rɔn pɛɛi rou, luɛl wɛ̈t kë man cïn wɔ de ye lööm kë mec la Deŋ abï tuɛny ëkööl, go luel ke lueth, guɔ la tiɛtkë. A wën akɔ̈u ke tueny. Guɔ luel kënë ee bless. Acïn ater panɛ̈ɛ̈diɛ̈, ku acïn ater paanda. Lake State wɔ ye. Yen wɔ bä ke yɛn Agar Madɔŋ, because ë nyan Agar Madɔŋ këtï. Agar Madɔŋ wut aciëŋ nhiam cï wun adhïŋ lueel Gäräŋ Mabiöör Madɔŋ dït tɛ̈n nama wään atɔ̈ tueŋ. Agar Madɔŋ. Tɔŋ dhaŋ acu puɔl we Junub lööm ku tɔŋ galam, gut en tɔŋ ayaŋ acu nyaai tën awe, rum bï piny akun. Okay, DJ, yen an Agar Madɔŋ ku ba dïn. Welcome. Honorable Wabɛ̈i. Welcome, Fana. Thank you. cïn. Yen, ayï të cä kër diɛɛr nyuc pan ɛn ke bɛ̈n, akën ket kuɛn ke cɔl keek. Yen raan ë luɔɔr ya, Honorable Amer, because anɔŋ të leer yen thïn. Ë ka ŋuan bï lɔ, alɛ kan bï lɔ ket. Yen anɔŋ dït kënë ɛn, dït de atɔ̈. Ɛn ë tïŋ, ku na koor dhaman, ku ka cɔl, ë ka bï jam, ku bï lɔ, ku wɔ bï lɔ pol alë, Nhialic ke we, pananin, ku atɔ̈ tök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke bɛ mɔ̈th kerou, yïn Honorable. Ë buma kïrin thïn ë cɔl Makɔl Cuɛi, ë payam Baidït yic. Na ba, I mean, buma kïr Ajak thïn cïn bɛ̈n thïn. Na ba ket, aba jam cïman bïn jam, ke yïn ca lieu thok 200,000. Wek aca ke muɔ̈th pandït cɔl Bor, wut Jonglei, diäär ke Abiöŋ. Reception ë cak looi, ënë yuec ban ë luel wek aca jäl bɛ loor ya, ya ë mɛl ënë, ajam ë 3 million. Ajiaŋ ye math nyan Agaar, anɔŋ käŋ ë Agaar lueel, cɔl kääuda ku cï lɔ lɔ̈kde, ke lɔ cï rap cɔl dil. Dil ë rap thiin kor nyin arëët, kɔ luat. Të mat ye kekë rap kɔ̈k, bï liääp kekë yï wu, ku yï keny, ku yï rap jiaŋ. Ka dhil tïc rap yiic, yen Ajiaŋ kan, pan cɔl Jonglei. Aya yök. Anɔŋ ka dït wär kääk, abï Ajiaŋ abï ke loor, në rin pan cɔl Jonglei, ku rin wun cɔl Abiöŋ, ku pan cɔl Junub Sudan. Aye ku cɔl Ajiaŋ, ku aka cɔl Ajak, kan a jɔl a thou mɛl ënë, me jɔl en jak. Ee këpath arëët, kë can bɛ̈n ba kɔc dït ë pan cɔl Jonglei, ba wo bɛ̈n yök, ku riëny thii, ku diäär, wo cï puɔ̈th mat. Yen ë ya baai, acan kɔc juëc arëët, bï kɔc ke nhïïm kut, abï kɔc a luui ka bï jiɛɛk cït kääk acï bïk. Ku na ka looi ke cït kääk, ë ya example, na ka ye kɔc kɔ̈k, atëmën wo kɔc, wo kɔc ë Lake State panɛ̈dɛn, wo ka puɔth ë jäl cök në bɛ̈n rɛn, në cɔl rin tueny Magor Deŋ. Ayan ë yök, ka kek diɛt kuɔn ka. Aa kek acï leaders ku aa dɛɛt puɔ̈th, ku bï röt cök, abï bɛ luui në ka ke jiɛɛk cï mën ë diɛt rɔn ë cɔl Mac Araŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ajiaŋ acie kënë ba yiëk ënë baai nɔm ënë yen, ee ya yuic wɛ̈ɛ̈r, buk ke dhil empowered, bï la cousin myself, ku buk ke rat Freedom Hall, ku bï wuɔt kɔ̈k, të mën ke cɔl three region, bï nhiaam pan cɔl Jonglei, ku nhiaam pan ë cɔl ciɛɛŋ de Muɔnyjäŋ, bï dhil nyuɔ̈th wuɔt kɔ̈k, ë cie wo pɛc röt, buk kɔc kɔ̈k buk aa cɔl, bï wo dhil bï na tiëŋ kɔ̈th piny ë ka cït kääk yic. An acï puɔ̈u miɛt, ku an acï nyin miɛt, ku tök gënë yuec ba lem, ba lim të nɔŋ wek afananin. Duɔ̈kkë nhïïm määr yïk Abel Alier, duɔ̈kkë nhïïm määr yïk John Garang, duɔ̈kkë nhïïm määr yïk Nyandeŋ Garang de Mabiör, duɔ̈kkë nhïïm määr yïk Majaŋ Agɔn Atem, aa ke dhil puɔny. Ku bï riɛnkɛn bïk lɔ ke lɔ, ë wälën thɔn Majak ënë jam rëët na cï run. Run aa lɔ ke lɔ, ba na nyic ke muk, ka ye nyiɛc lɔ piny. Rin ke kɔc dït ke lueel baai wɛ̈ɛ̈r ayök ë pan cɔl Jonglei në jɔk ë rɔt thïn. Ayo kɔc kɔ̈k, ayo puɔ̈th miɛt buk bï na kɔc wenhïïm, buk dhil aa jam wël nhiäk. Yen wek aca leec, Ajiaŋ, I wish you all the best today in your performance. Ku jɔl a fananin ke cï bɛ̈n bïk bï tiëŋ kɔ̈th piny. Wek aca ke leec, but këdï ajuëc ba lueel baai nɔm, an ë thok riööc kë ye lueel, ku cï bɛ̈n ba bï looi lɛ̈ɛ̈r rac arëët. Aŋuɛ̈ɛ̈n ba kë ca looi në tïc. Wek aca dhuɔ̈k alɛɛc. Wunda ŋa ke ye piŋ agar marɔl. Wundi ni bai cït Amerika, lumeŋ panda ŋa ben kuc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Chief guest, ku jɔl a special guest, guest of honor, General, kamaan cï guiir kedhie, ke paan Bor ëbɛ̈n, ku jɔl a kɔc ke baai dït kedhie, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun kuɔ ku jɔŋdït lɔ jik. Rin cä ɛn ke kën ë ca piŋ, ɛn ke jam man jam. We cä ke welcome paan Baidït në ye köölë, në akutnɔm cï fɛnɛn cï ke kuɔɔr nïïm ŋɛɛr Ajaŋ Maluɛɛth. Alec ajuɛɛr, kɔc ka ajuɛɛr ke loi kënë, abï diik cïmënë. Kɔc ka cä ke leec, ku lon cït kënë mɔ̈k thïn, ba ya cɔl ke loi kë. Ee kënë can we leec arëtic. Alec fɛnɛn aya, në unity tɔ̈ kenë keek cï ke mat arëët, ka ye röt support. Mɔ̈k ke kënë thïn we fɛnɛn, ku we ba ke thɔn aya. Kë ban we thɔn, duɔ̈kkë röt cɔl thëlë ke we ye kɔc, kɔc ket. Yakë ket diɛɛr kɔc lɛi nïïm, yakë ket diɛɛr baai lɛi nɔm, yakë baai yakë piɔ̈ɔ̈ny, ëbɛ̈n duɔ̈kkë kɔc ë piɔ̈ɔ̈ny arëtic. Because raan anɔŋ thaŋ yen bɛ raan bï dhuk piny adë. Ku na ye baai piɔ̈ny, man atɔ̈ dïn acie ja. Aca tïŋ nɔŋ Arab, ee wëër ye piɔ̈ny, ee ke ye luɔɔr ke ye piɔ̈ny, ee kɔ̈k piɛth kɔ̈k aa ye ke piɔ̈ny, ee kënë yen leer we thïn ku ba ya looi. Yak baai yak lɛi nɔm, baai ye piath të yen ë lɛi nɔm, të yen ë juɛɛr kɔc nïïm, ku history de baai bï juɛɛr kɔc, yen ka yen baai miɛr kɔc piɔ̈th. So kënë mɔ̈k thïn arëët, we ye fɛnɛn. Ɛn cï diäär ke Baidït aca ke leec arëtic. Biɔŋ ku Pathuyith ku Aŋakuei. Në unity tɔ̈ kenë week, yen kë we cɔl rëër we kɔc ke Baidït. We ye ke bɛ̈i ë wuɔ̈r pei, we nyïïr waci, ku bäk ku cieŋ ka piɛth, ku määt ke Baidït nɔm. Unity de Baidït tɔ̈ we cin we diäär, we ca ke leec arëtic, ku mɔ̈k ke kënë thïn. Duɔ̈k waaric, duɔ̈k waaric cakë tɔ̈ ya, yak baai, yak cieŋ dɔɔr. Ɛn kën mushkila kan piŋ kɛmkuɔn we diäär. Agut thoi acä ke tɛɛr we diäär. Ke yak looi, aröör ka yak gaai. Ee kënë alɛɛc arëët nɔŋ week, we diäär. Wɛ̈ɛ̈r de rou, ee wɛ̈ɛ̈r ba lɛc shabab. Ku ee youth, kë bä tääu ë nïïm arëët, ee luɔi, bï ŋɛk bï kë lëu në luɔi bï ya looi. Ku pɛlkï siasa. Siasa acie career. I'm telling you, siasa is not a career. Loi këdun loi, kë kɔɔr bä nyic siasa yic, ee kë cɔl political awareness. Anyic ŋa bä cuɛɛr ëkööl bïn cuɛɛr, yen ke kɔɔr bä ya nyic. Bä nyic yiidu ye tïï këdë, yen ke kɔɔr bä ya nyic. Ku loi kɔ̈k ku loi keek, ku pɛlkï siasa. Baai ke ke ca tïŋ, agɔl ë cär yɔu mënë, ku bä lɛɛr ë tï junction, ë Darfur ke cie ɣau. Ku ka cool yï ke bɛ̈n ku yï löm ke rɔt ke yï tënë. Ë bɛ̈n rɔt ke cieŋ raan jël abï ya rɔt dhuk ke yai ka media piny ka dhuk nhial. Ku ka ye bï kuɛth baai. Ku ka ye cool ke röŋ. Yöŋ cï wɔ luɔi, yöŋ cï wɔ dɔmic. Bï ya ke number one, ku pɛlku siasa thiin. Na cï raan thok jam aka luel bï ya siasa. Na cï raan bɛ̈n ke bɛ̈ny association, mi aka luel bï ya MP. Siasa ee kërë kɔɔr dïïr. So kënë yen ke kaar bï lɛ̈k wek. Ku ke kɔc cɔl anyïïr. Na kuany yïn man yïn ye commissioner, ku leer ku nyuc yï miäk kööl. Ke gurum, ke wën thiin tɔ̈ jiɛɛmdu yic, yen jɔ cɔɔl bä la bɛ̈ny bï bɛ laar athöny piny miäk. Yen jɔ lɔ ku jɔl nyuɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, yen jɔl jäl min hotel ë hotel. Kakë ka ye ke looi rɔt wën thok, yen yïn abï thök. Ka thii kɔ̈k ke bɛ looi aliu. Ee kënë aya nu thɔn arëët, ke we shabab. Pɛlku siasa ku lokku luɔi, ku dhil aa lui. Yen ka wɔ kony. Kë bä lëu wut baai dït tënë, kɔc aa lɔ pur baai, kɔc aa pur. Aca tïŋ wäär, commissioner baai dït, commissioner Bor County, ë lɔ baai dït. Ku ka lui wɔ thïn tɛ̈dë bï rɔt lëu bï ya yen ë kɔc tɛ̈ bï duɔ̈k Bor County, ë baai dït. Because muktam commissioner atɔ̈ wën thɛɛr, atɔ̈ kën wɔɔk baai dït Mayendï. Acïn kë liu baai dït. Agut kamaan ku bɛ̈k cï ka tɛ̈ɛ̈c ke. Alë bï nïn Mathiaŋ, ku alë bï nïn Makɔl Cuɛɛi. Agut ISIS, alë ben kɔc nyuc thïn. Cïn kë liu. Ku yuku leec nɔŋ akuma de Jɔŋlei, ku akuma de Bor County, kë cïn baai dït cïn ë choose, en ben nyuc thïn. So kënë, akɔɔr bï kɔc röt maar baai bï kɔc lɔ pur. Pɔɔr yen ke cɔk Kenya cɔl rir, pɔɔr ke cɔk Uganda cɔl rir. Acïn de cɔk kɔ̈k rir. Dhël cï döŋ man ee dhël döŋ Uganda. Ku na le thii ka lë, ku yïn cä ŋaŋ pound ku jiëëmic, eeŋö ba looi? Cïn ë lë bïn ke ɣaac thïn. Cä bɛ̈n abï ŋɛɛr rɔt puɔ̈u dom thïn, yen ka guɔ dhil kony. Tëëku puɔ̈r ke priority. Tëëku puɔ̈r ke priority. Yen ka guɔ kony. Cïn bï lɔ, ë dhil döŋ Uganda. Ku na ŋic na ke riääk Uganda, piɔ̈u ma ke cɔɔr röör ku thiik dhil thok. So kënë, ë kë thon wek arëët. Kën cï time dït ca bï jɔt. Ɛn anɔŋ mäthdiɛn cɔl Woi Magany, anɔŋ kë thiin cï tääu ya kum yic, kum panan Ajaŋ Maluɛth. Ee lueel ɛn bï 200,000 aba gam. Ɛn kɛn kääc wën nïïm ënë, ɛn cïn bï jin dït thok ënë, but ɛn bï acïn jiëët ë 500,000. Wek ca ke leec wek kɔc kuɔ. Thank you very much. Ee yen, wek aca ke be muɔ̈th arëët. Anɔŋ raan töŋ cï döŋ aɣeer aba ja cɔɔl en ë raan bï kï bɛ̈n gam. Lakin introduction ë Ajak ë ŋa tɔŋ mïth, Lake State, en ë yuɛ̈r ba bɛ̈n looi. Adɛ̈m ba bɛ̈n aɣeer. Protocol remain observed. Wek kɔc cï guöör ëbɛ̈n, wek acä ke muɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Raan jam ëtɛ̈ɛ̈n rin cä, ɛn ë cɔl Adɛŋ Jök, ë nyan Lake State from Yirol East, ɛn ë nyan Ciɛc Manyiɛɛr. So, acï puɔ̈th miɛt ë tuc cïn wɔ tuɔɔc, despite it, nɔn de invitation acï gɔt ye ku rɔt cä Yirol. Lakin body tɔ̈ yen ë organize anyïr ke cï kɔc ke ke wën cï bɛ̈n tɛ̈n. Since all of you are aware and know that Nandiara and Chola Jack, a man in Lake State. So Lake State is a diverse already, ku lɔŋ cultures juëc. Ka wën cuk represented tɛ̈n kënë aka Greater Yirol. But a cï ka luk represented. Ku yoku dhil yök wɔ puɔ̈th na ye man nyanda acä ke lar tɔ̈ Lake State. Ku cï lɔr gɔ̈k gör bï diɛɛr tɛ̈n, dhëŋ në an cï diɛɛr tɛ̈n. Ku wa kɔc ke cï wa ku man nyanda also kaman bï wa pan adɛm ku bï diɛɛr. Ku na cï dhaman kɔc dak kënë ku wën cïn yɛn ala. Since nyïïr cï dancers kaŋ acak ke tïŋ wën, leŋ cuk diɛɛr akï wɔ kueth, but next time tɛ̈ wa bɔ̈ kɔ̈ dhil rɔm, ku buk të cï tëë diɛɛr leŋ raan bï diɛɛr ku buk puɔth thok. Ku na cï dɛŋ tuany bï dhaman gam cï kënë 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 rɔm. Ka foundation da kan kënë apuɔc looi ku apuɔc looi. Acïn këdït en tɔ̈ kɔ̈u. Lakin këdan ë cɔl Lake State en nhiam en nyic kë. Ku na nyic ke nhiam kënë wok jam gal support thïn dan tɔ̈ kɔ̈u lazim buk jɔt buk gam man nyanda. Because na ye Yirol ke lɔŋ kɔc jam Yirol gal anyal ë cop agam. Tɛ̈ lɔŋ dhaman bɛ̈ny cot baba na iden bɛ̈n agam ku lɔŋ ku bï kuɔny ë köölda. Ka wa support we kɔc foundation. Acuk supported 500 South Sudanese pound. Ka buk ka tääu piny. So, a brief introduction. Church Foundation is founded by different people. And I talk also one of the co-founders. Ku jɔl a my sister P also one of the co-founder. Ku raan tök aliu, ë cɔl Adida Valentino, also aliu, are three founders. Ku ya ke tïŋ ke cï nyuc kek aa Church Girl Dancers, aa kek nyïïr dhëëŋ cïc, ku aa kek nyïïr ya ke piŋ tɛk, aa këc diɛt. Tïŋ cï kek diɛt man, ka lɔŋ ka raan ëbɛ̈n, cinema den diɛl abɛ̈n ë nɔm cï wek tɛc. Ku tïŋ cï wek yɔ̈ɔ̈m pursa të cak tïŋ. Ku wok cï ka wa cï a dhiɔp ë nyan cï dhiɔp. Ka ya yöök lɔ ku puɔth cï juëër rɔt, ku rëër piny cï të wën tïn ɣöö cï dek tɛ̈ wa bï ke lok thok. Wa lok thok da buk ya dhil tiɛt, ku thiëk abuk ya bɛ bɛ̈r piny dhaman. Nyan da cï thiaak dhaman ɣɔn wo mïth, ku bï ŋoot thiaak ka can man cï dhiëk wë tɛ̈n, acie meth abac. Ka yen thiëŋ da buk ku bɛ̈r piny, kän bï thok, ku thiëŋ da buk ŋoot lok ku kuen bei tïnë. That's all right. Kën këdiɛ̈n ba ya tääu an, atök an, acɔl Adeŋ Kuɔn ë nyan Adöör kɔ̈k ke cɔl Ajut. Ku tuŋ an, acaat, ë ba ya tääu. Ane nyan Ajuɔt abane. Ane nyan Agudɔɔr aban. Ane nyan Pabaany Bɛ̈ɛ̈k aban. Ane nyan Makër Mony Adut. Ku ya nyan Makër Macondo. Ka dɛ̈k aban, ye run thiaŋ aban. Aban, aban. Ane nyan Nyakuɔr Atem Majöŋ Galaŋ. Ku ya nyan Anyaŋ yɛn bɛ ya tek. Ka dɛ̈k aban, ye run thiaŋ aban. Aban, aban. Ane nyan Ajuɔt abane. Anyway, ajuëc rëëc ku cïn të bïn ka luɛl thïn. Ku wun aa jɔku lueel ke tɛ̈k, nyanda acï rɔt looi, arɛ̈ɛ̈r ye mada, wun arɛ̈ɛ̈r ye wada. Ke yen, aluk buk lueel kan wada acï rɔt looi, cï rɔt dhiëth thɔnde, kënë thɔn töŋdan ë nyan Lake State cï bï dhiëth thɛn kɔ̈u rin kɔ̈k represented. Shukran. Ee yen, wek acï nyïïr Lake State, ku yen abï aa nyan Ciëc Manyiël, ë Nyarilic apɛi, by the way, yen adë. Ke kek piɔ̈ɔ̈c aa këc ke lueel tɛ̈n because of time. Kë ye an acɔɔl, en adek abï ke bɛ̈n tääu, ku bï kë wënden kë tɔ̈ ë maktab ë nyïïr Ciëc Manyiël bï bɛ̈n gam. Lakin an bɛ̈ny tɔ̈ maktab yic, ye kɔc aa nyuc anhom, an cï lëu ba ke cie lueel tɛ̈n, Ajak anyic ya. Ajak ë wën Yär Majak, ke mɛnh nyan yï Rumbek East, thɔn Aduɛl Payam, en ë baai den yï mamade. So, en ë raan rɛ̈ɛ̈r maktab yic ke nyïïr, yïn Ajak, wek aba Ajak ɣöör personal, ë an ë Apin Adut. So, kënë maktabda, ɣo nyïïr Ciëc Manyiël, wek aca lec apɛi. Shukran, shukran, duɔ̈n wek, dhaman. Shukran, shukran, Mister Patia. Yala ka wek, Muksuri jam ka bɛ̈n. Rin ke Bɛ̈nydït, kë ba kɔn gam apology. An cï gääu maath, an cï bɛ̈n at the wrong time. We bï ɛn forgive, ee kë cï rɔt looi, pälkë. Kɔc bäk muɔ̈ɔ̈th, chief guests, acakë bɛ tïŋ ke cï juëc arëët, chief guests, special guests, and all this. Then part of the day, we cakë muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Protocol bï mɛ̈ɛ̈r, protocol observe. We wedhie, we kɔc cï bɛ̈n, de kɔc ke akuma cï bɛ̈n, we maath keek. Gɔl Salva Kiir Mayardit man kën bɛ̈n ë wo yiic, yen ka ɣɛɛc wook paan Junub Sudan, aya muɔ̈ɔ̈th, tëden tɔ̈ wën thïn. Junubin kedhie amaath keek. Kë looi në ye köölë kë thiekic, Amit wo piɔ̈u wedhie. A raan bï jam tënë, amit rin cä lueel, ku Judia, an ë cɔɔi Tebitha, ayen bï adɛn alääk Awulian, ba yaath paan Awic ë Tuic. Luɛɛl dɛ̈ŋ bän bɛ lueel, an half caste, an Tuic, ku an Bor, an nyan Koot Baidït, nyan Dɛɛk nɔm. Panɛɛda ca tïŋ tɛ̈n, an nyan Adhïn Athɛŋ Ajak Guɔ̈ŋ. Ajaŋ Athiäk, ɣɔn dhɛ̈ŋ ke Junub Thudan looi, an nyan kënë, nyan man. So, ee kë cï looi panɛɛda në Koot Baidït acï kuɔny Junub Thudan ë dhaman pïïr Ajak Adït. Ɣɛn amit cöŋ ye kööl ba kɔc në paan Bor nɔm, panɛɛda Bor ëbɛ̈n në Ŋgɔk ku Thɔɔc, we yakë leec, we yakë mɔ̈ɔ̈th, we yakë loor, në rin ke Bɛ̈nydït panɛɛda, we cakë nhiaar arëët. Ba lɔ në kënë bɛ̈n ë ye köölë, në ye thɛɛk yiic, ke wo ye diäär ka thiën cɔl paan Juanyda Ŋɔɔk Awulian, diäär thii ciëën kë, ayan ke nhiam arëët. Diäär thii ayan ke nhiam arëët, ai diäär ke wɛl kë kën Nyaluɛt, Nyaluɛt Deŋ Arɔk, man cï bɛ̈n paan Biɔŋ. Wo cï bɛ̈n buk Nyaluɛt buk bɛ̈n caar aku, yen abï wo në ye köölë. Wo ye diäär ke paan yï Nyaluɛt, Nyaluɛt wo ye. Nyaluɛt wo ye, paan Makɔl Cuɛi. Nyaluɛt, ë ka loor ku, yen abï wo buk bɛ̈n caar aku, buk bɛ̈n kɔc në yen ye köölë. Nyaluɛt Deŋ Arɔk athiak në ye run yiic. Kë cï luɔi yen paan Makɔl Cuɛi, paan Biɔŋ, ee kë thiekic, ke paan Bor ëbɛ̈n, we cakë leec në kë cakë luɔi yen. An cï piɔ̈u miɛt arëët, kë cï luɔi Nyaluɛt, Nyaluɛt acï riɛɛny moc në ye köölë. Nyaluɛt, yïn cï thiekic arëët, ku raan cï thiekic, ee jɔ tɔ̈u ke jɔ nhiam në thaa thok ëbɛ̈n. Kë cï luɔi yïn ye köölë, paan Makɔl Cuɛi ee kë thiekic, akɔɔr ba bɛ looi ya, ba bɛ looi në këpiɛthë. Kë bïn e looi, kë bïn e looi, ee ba Maluak ba tuɔ̈c thiëëk rial bï ja keny, keny dït cït kënë. Paan Makɔl Cuɛi, ke yïn bï ja nhiaar arëët. Raan cɔl Maluak ca leec arëët. Maluak acï kɛɛny Nyaluɛt acï looi në ye köölë. Na cï kɛɛny dɛ̈ɛ̈k thok, ka cï jɔ fulfill ye köölë. Maluak yïn ca leec duɔ̈n tɔ̈ yïn thïn. Aŋic paan Biɔŋ arëët, acan aŋic raan cɔl Deŋ Jɔŋ Kuny Nhial, ku raan cɔl Majir Arɛɛm. Kɔc ka ŋiɛc ke yï thiëëk de Biɔŋ. Kë cäk looi në ye köölë, ee kë yï thiëëk yïn ë thip, mony wai wac ë jïth, yïn ca leec. An cï piɔ̈u miɛt, raan kënë ee mony wai wac, ku ke mony malën, ee mony nyan Koot Baidït, nyan Dɛɛk nɔm. Yen acïn kë dït ba la thïn ba bɛ lueel, an cï guɔ cöök jɔ arëët, ba raan ya jam arëët, jam amit arëët yic. Yen ëmɛn thiɔ̈kë, kë bï ku, Nyaluɛt Deŋ Arɔk, kë ba kɔn lueel, kë cï wo ye lieu thok wo ye diäär thii ke paan Juanyda Ŋɔɔk, në ye mɛɛn, 100 dollar, atɔ̈ kenë wɔɔk, akɔɔr buk thaan ëmɛnë. Kɔc buk ke gam, ayï gift, buk ke gam kɔc në ëmɛɛn. Kɔc bï bɛ̈n ëmɛnë, aa kɔc bï gift bɛ lööm, kɔc bï gift bɛ lööm aŋic, Nasib Mabiöör aŋic keek. Kɔc bï gift bï ke bɛ lööm, aŋic Nasib Mabiöör aŋic keek. Nhial Mayen, Mama Mer, ku Jɔk. Kamaan, we bï bɛ̈n bäk gift kuɔn bäk ke bɛ lööm, gift ke Nasib bäk ke bɛ lööm. Adhil a Jɔk Gai Jɔk kënë. So na kïn bɛ̈n ke tiŋde, alëu bɛ̈n. Ca dhiëth thɔ̈k, thɔ̈k cï rɔt ɣɔ̈k thok. Ca dhiëth na bär ɣɔ̈k kë cï wan ca lɔ̈k yo. Wei wai. Akut aliɛt. Wei wai aliɛt. Wara kër kɔ̈u. Ca dhiëth thɔ̈k, thɔ̈k cï rɔt ɣɔ̈k thok. Ca dhiëth na. Kërou da cï diɛɛr ɛn. DJ, yïn cï gääu. Anɔŋ tɔ̈ dït ku Biɔŋ. Just something small. Announcement de ba looi adë. Okay, okay, okay. Lor, lor, continue, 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 continue. Aywa, aywa, aywa. Shukran, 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 fanan, shukran, shukran, Salanta. Kë loi rɔt ke, yen wek kɔckuɔ, piny ee cuɔl, yen ayï diäär Biɔŋ lueel ka cïn dït tɔ̈ kenë wɔɔk, wek pan, kë thiin ë tɔ̈ ke wɔɔk ë cï röör kɔ̈th, Nhialic kenë wek, wek buk bɛ miɔɔc ë cɔɔrde, wek den ë ka. Kë yï panan kër ë miɔɔr, ku miɔɔr acie wäär bantalon. Aya lan kɔ̈u wur ka yen ë kuaar. So yen ke bï wɔɔk kënë, Makol cuɛi ëbɛ̈n, Akol ë cuɔl, Makol ë ruɛɛn, na kën da ca Akol cuɔl, ke Makol ë cuɔl ëbɛ̈n, ku na ca Akol nyin bɛ̈n raan ëbɛ̈n apäc acïn dït. So wɔ cï päc, wɔ cï puɔl wɔ Makol cuɛi. Yen ke kë lëk wek, ku wek cuk ke leec wek paan Bor ëbɛ̈n. You are welcome. Ku kun abɛk ayum miäkun Madina, an ke musul keek. Shukran duɔ̈n ku ɛn, an cɔl Nyanun Mawei, an cï dhil paan Jalle, lakin paan cïn a dhil thïn Jalle, ke paan cɔl Abuɔdit an nyandiɛn Adhɛŋ, Nhialic kenë week. Okay, kï lɔ piny, chairman of, Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ai diäär ku wun cï tëm. Ake ka cï bɛ̈n kë. Acath kënë nyïïrken. Kë bï wɔ, ee mony nyan nyanda. Nuɛɛr Paŋda, cak bɔ̈da. Kë bï wɔ, ee babade, bï bɛ̈n ya. Wɔ cïn yï lip ë naŋ biöŋ. Wɔ cïn ilim ë naŋ Biɔ̈ŋ, raan cɔl ë yɛn wärɛŋde, wɔ kën ke yɛn wärɛŋ. Pa wɔ ke bɔ̈ kërë mɔny nyanda, nyan nyanda. Në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jek. Bɛ̈i ke malaya de diäär thii. Gɔ̈r thɔn alen jak, gɔŋ jɛn nyan agei, ac thɔn awil wut biɛi. Gɔ̈r thɔn alen gäi, ac miɔɔr nyan leŋ ma kuën adet. Kue tur aliɛr alen jak, kue thɔn nyan rin cï diir, ac thɔn nyan bäär cï diɛɛl. Tääu ke malaya de kɔ̈u. Tääu ke malaya. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ cïn kë cuk juiir ke wɔ ye diäär kaŋ akuei. Can wɔ kën ke lɛ. Në wɔ cï ke cɔɔl. Në wɔ cï ke cɔɔl, wɔ cï yen wärɛŋda. Ë ke cu bɛ̈n, ë raan thiin ke cɔl wɔɔk. Pa Nuɛɛr Paŋa, lɔ tueŋ wën ë lɔndu, ee yïn ke wä taak baai dïtic. Wɔ kën ke taak Biɔ̈ŋ. Agut man yen wɔ cɔɔl ë wɔ cie cɔɔl. Pa Nhialic kën yïn, ke diɛɛrku lɔ tueŋ, loikï looi Junub, ku dun kɔc, dun luɔi ke piɛth baai dït, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ɣɛn an cɔl Mary Ateny Alith. Yes, DJ na thok ka bɔ cak yaret. Raan yen bu cɔl manë, ke raan töŋ de panen, ku ka ca jakɔu. Ke raan ë cɔl nyan Gut Agɔɔk, aye cɔl Majaŋ Jiëc, Majaŋ ku Majaŋ ku Maŋaar. Akɔl acï cuɔl ku ŋic kë cɔl akɔl cä cɔl wën. Ɣɛn an abï kërë dïn baai dït, but man acä bï bɛ ker because dhaman acï thök, ku kɔc yuk akɔɔr buk bɛ̈n pik, ai kɔc dït wɔ bɛ̈n jam. Nuɛɛr Paŋa, yïn ca lec arëët mɛnhkäi. Ajak Maluɛth we baai, kë cɔc arëët ënɔɔnë occasion däŋ bä la thïn, abï thök man ku ba jäl. Ee ɣɛɛr piɔ̈nde, Ajak yen ke really fanan. Ajak aŋic paan ë Tui ku paan ë Duk ku paan ë Bor ku jɔl a Lake State ku Junub Sudan ëbën. Ee cieŋ kënë raan ëbën akɔc wïïr rɛ̈ɛ̈r ëtï, acie kɔc ke paan ë Bor County ke pɛ̈i. Mɔ̈ɔ̈th Nhial en piɔ̈ndun, DJ lɔ tueŋ. Adhiɛl John Clay, an nyan Aŋakuɛth. So, ë miɛt piɔ̈u arëët, nɔŋ yïn Ajak Maluɛth. So, acie bï ke bɛ lueel, diɛɛrku aye ke piŋ, ku yɔŋ ye looi ë nyic. So, ɣɛn an cïn dït bä la thïn piny ë cuɔl, ku raan ëbɛ̈n amit piɔ̈u ka woi jam, but acïn time. So, Ajak Maluɛth we baai, ë nɛ̈ɛ̈r John Clay. John Clay yen ke babadiɛ̈. So, yïn, Uncle Ajak, ana wërëŋ thiindun ë ca juëc tënë ba bɛ̈i. So, acä bï lueel, but aba jäl a tïŋ yɔŋ ë tëthïn. Athiɛɛi de Nhialic ë pïïr. Rin ka bä ke kɔn lueel awel, ku ka kun bɛ jäl lueel. An ee cɔɔr rɔt dan ë wai mac, an nyan ë payam ë kuac. Ɛn, an ee tiŋ Biɔŋ, ku ya tiŋ paan ë cɔl Kueer, ku ya tiŋ pan naan. An ee tiŋ raan ë cɔl Nhialic Jɔŋ Kuny Nhial. Kë kaar ba lueel, duku be nyan thiin jäl jam. Ë nyan thiin cɔl Aluɛ̈n ë Deŋ Arɔk. Yen ee tiŋ Manyɔŋ Nhial, Nhial Ayak. Ayak aya Ayaŋ Nhial ku Jɔŋ Kuny Nhial. So yen ee tiŋ wëndiɛ̈ në kuatic. Na le bɛ̈n, ku le jam alë, acï lëu bï thok kueek ke ɣɛn tɔ̈ ke kën lieu thok. Yen aya yen, aya lieu thok ë miɛt ke dhïc. Ku bï kë lueel ënɔŋ paan ë Biɔŋ, paanden cïn ë thiaak thïn, ku kë bï lueel ënɔŋ pan ɣän bï jäl lueel ke ca kɔn lieu thok. So yïn Aluɛ̈n ë Deŋ Arɔk, Nhialic kenë yïn. Raan ë cɔl Nhialic, Manyɔŋ Nhial, Nhialic kenë yen. Nhialic kenë yen. Cän ë tiŋ thiin ë piɛc thiaak wäär ke nïnkë. Ku yen man acï jar nhial ake thöŋ kenë ke panɛn kë. So aya lec tëden të en thïn. Ke we ye nyïïr ka Awulian ku yak dhiou ke wëndiɛ̈. Ɛn cï piɔ̈u miɛt, kënë yɛn bɛ̈n aba makarapon dɔm, dɔm bei tënë, ee miɛt piɔ̈u en ke yɛn makarapon kɔɔr pan lööm. Go jäl luel atit nyindu, nyindu abï bɛ̈n alë bïn jam thïn. Wa jäl dhuk ciëën. So week, an cï piɔ̈u miɛt week, we cï paan ë Biɔŋ. Acä yiɛ̈n dït ku acä loor apiɛth. Alath kuɔn cä ke cieŋ ë lɔ̈ɔ̈r yiic, acän ke we yiɛ̈n mia power bï we ke ye lɔ waak. Ka alath kuɔn cä ke cieŋ cï we ke bï diɛt ë lɔ̈ɔ̈r Biɔŋ. So Aluɛ̈n ë Deŋ Arɔk abï këden ë bï yen, abï bï lɛ̈k Biɔŋ pan ë Biɔŋ. So yïn Aluɛ̈n ë Deŋ Arɔk, welcome. Baidït weye. Baidït weye. Akɔl Cuɛi weye. Malɛ yan acï bɛ̈i, acïn aröt. Acï malaria cä dɔm. Ya bï rin jam luel. Ɛn an cɔl Mary Aluɛ̈n Deŋ Arɔk. An nyan Tuic, an payam dït cï lɔu nuɛɛr. Aber payam ateyic, ke an Awulian. Aber Awulian teyic, an nyan Bär Juany Aŋö. Bär Juany Aŋö adhiɛl ke liic ke kan ŋala kï dït ŋic piny dɔm, në kë cï looi. Aber baŋ paandiɛ yen kääc ɛn. Ke ɛn, an tiŋ Maluaŋ Nhial, yen ke kääc ɛn tënë. Rin kääc ɛn keek, an kääc rin ke Biɔŋ, ku an kääc rin ke Maluaŋ Nhial, ka kääc ɛn ke keek tënë. Maluaŋ Nhial ë Koyo, ë Panaak, yen Maluaŋ Nhial. Ɛn acïn dït ba lueel wek paandiɛ. Kë tɔ̈ ɛn thïn ë miɛt piɔ̈u. Kë yen kë tɔ̈ yïn thïn yen ka ye lueel miɛt piɔ̈u, ba rɔt bï dhuɔl lɛɛc yen ka ca kääc tënë. Ku acie man adï kënë wël juëc ba ke lɛ̈k week, ba ke lɛɛr. Yen ke wek paandan cï bɛ̈n tënë, wek paan ë Tuic, ku yak nyïïr ka Awulian cï bɛ̈n tënë, yen paan ke paan piɛth, wek mïthëkɔckuɔ. Ɛn anɔŋ pɛ̈i ke dhetem, ee kööl kääc ɛn tënë, ë bɛ̈n jɔ Biɔŋ. Ku pɛ̈ikë acï run ke dhetem, ku keek, të ca tïŋ keek, aa ye kɔc piɛth arëët. Yen të nɛn ɛn nyan ë Tuic, ë ye gɔ̈k, kenë mɔny Baidït, ke cï be puɔl, ku be kɔŋ puɔl ke ka ye röör ke ka ku ye ke baai, kën kë cï ke makarapon löŋ. Ku wään täŋ ɛn aca ka kï ka pɛ̈t ka cai kɔc, can kï aa kï röör liɛt ë tïtï. Kën kï ka kï manden aa ca bɛ̈i an kï kääc tënë, an kï cï door yan cï puɔl piny. Yen wek paandiɛ miɛt piɔ̈u, shukran. Thank you, kë piɛth cak luɔi ɛn. Ë miɛt piɔ̈u, Yen ka lɛ̈k wek ye kööl. Ɣɛn acï bï jam arëët. Abä ke kë cɔk kääc tënë, ee ciɛɛŋ piɛth ya Ajaŋ Maluɛth, yen Maluaŋ Nhial. Ee yen ka cä kääc tënë. Acï Maluaŋ Nhial lueel yen yïn kuɔ̈c nyinda yic. Akääc yïn Maluaŋ guan kääc nyinda yic. Ka ya lueel. Kë cɔl ca bɔ̈, ee miɛt piɔ̈u, ku ke ciɛɛŋ piɛth. Yen ka cä ca bɔ̈. Malec, tëde ŋa ca bɛ̈ɛ̈r, ë wek ca ŋa jam, an kääc Maköl Cuɛi. Ye paan yen ka kääc jam thïn. Ku paandu yen ka yïn jam thïn yïn raan. Ɣɛn akuc kɔc juëc guɔ̈p tëde ŋa ca tïŋ guɔ̈p ë kööl akën akɔŋ tïŋ. Ku yen acök kɔc juëc aa kuɔ̈c keek akën ke kɔŋ tïŋ. Ke wek, wek kɔc ke ŋic awun thɛɛr, ku jɛ aa kɔc jɛ dïr kɔ̈k, ca bɛ bï tïŋ ëkööl, ee lɛc ka dhuɔ̈i. Ba jam kë yen kë bɛ̈ɛ̈i ɛn, raan cɔl Ajaŋ Maluɛth, aca lieu thok 2 million Sudanese pound. Yen ka can ë lieu thok, yen Ajaŋ. Amɛn ɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, wek, wek cak lɛc paandiɛ̈, mɔ̈k wek cïn thiaak bäk rac nïn ke nyïïr anɛ raan bï thiëëk ajuëc rot, nyïïr abɔ̈. Nyïïr ba Awulian, nyïïr ba Awulian, pa buk duɔ̈n nia, aba yï mia dur nɔm Aluɛt, paan Aluɛt. So wek cak lec, ɛn cie cɔl ye Amer, an ye cɔl. Nyïïr ke Pathuyith, wën nyïïr, wën diɛt, wën cak lɛ̈k, wën duɛ̈r ke rot dhil yïn ɛn. Aiwa, yïn dukë. Aiwa, Mary Aluɛt, acï mɛ̈rkë, acï yen gift. Guil. Aiwa. Gift dukë. Piny ë cuɔl ba cï röt tïŋ apiɛth. Aiwa, Nhialic kenë week. Tiŋde ku, tiŋde ku, cak tiŋde bɔ̈, gift dukë yadä. Aiwa, shukran. Cïn piɛth. Adiɛɛr ku ca piɛth, ku kɔc kɔ̈k lɔ ke bäk keek, cï të thɛɛr yï luɔi yɛn. Ka cuk piŋ apiɛth ë cök, ë pandan Ajak, Nuer Pangak. Yïn Ajak Nuer Pangak, wɛ̈t bɛ̈n kɔɔr ë nyïïr ke spices, ku yïn bï luɔi support. Lakin anɔŋ thun cuk kɔɔr ku lɛ̈k yïn, ka wɔ ye nyïïr ke spices. Ayuk lueel week, kë we ye pɛ̈n ë lueel ya cä Ajak ëtök. Kë pɛ̈k baai yic, atɔ̈ wël yic. Ku kë mat baai yic, atɔ̈ wël yic, piɛth ë we pɛ̈n ë. Ku we baai, të yï wɔ pɛ̈n ë luɔi support, ë ka ye baai mat yic. Adë ku wɔ cï cath wɔ cuk ku lueel yïn mɔc Amakuëi mɔc Biöŋ ku Bor bɛ̈n ba märkï, ku lueel ë yïn agɛtkï ke dït, ke baai amat rɔt ëtök. So we pɛ̈n ë, akɔɔr bɛ diɛɛr ca, diɛɛr bï baai mat yic. Bï Bor bï mat yic, Jonglei, ku jɔl a South Sudan ëbɛ̈n. So luɔikï kënë. Na yak individuals ya ke piɔ̈ny, tɛ̈dɛ̈ŋ bä la piöny raan, cïn guɔ lɛc, ku cïn support yök. Ka cïn kë ca looi, so the only achievement le ba ŋɛk yök, ë ba baai ba mat yic cïn yök. So kënë aka cï ya. Na le bɛ̈n ë support cï nyïïr ke spices bɛ̈n, ayï nyïïr ke spices lueel yïn pandan Ajak, yïn cuk supported 400 South Sudanese pound, 400,000. Ku ë cash, amuku. So, we organizers, aja kuc bï kënë ba ja kuc yodi. Ku yen ke kë cï nyïïr ke spices bɛ̈n. So, we ba piŋ nɔm diäär. Ku ɛn cïn aman nhial kën arëët wek, ɛn ke cɔl Akuɔl Gɔ̈i Aleer, ɛn chairlady nyïïr ke spices Juba. Ɛn cɔl Acol Ajak Mat, ɛn ke bɛ̈ny nyïïr ke Pathuyith. Raan ëbɛ̈n aca muɔ̈th ɣän ke yic we panɛn kuɔ. Ku we cak muɔ̈th, we diäär ke Juany Aŋu, diäär ke Riny Mamer, we cak muɔ̈th. Actually, acïn kë dït buk lueel we panda, because yïn raan ku dɔp lɔ̈ɔ̈r paandu, kï yïn cie jam arëët. Mɛ̈rkuɔ acï tɔ̈ tënë, due to some conditions, wɔ cï bɛ̈n ku wɔ ye nyïïr, because nya ye cath ke man, ke mɛ̈rkuɔ anɔŋ cï ke gɔ̈u. Të buk lɔ, wɔ cï bï gäu arëët. Anɔŋ kë thiin ka ba dɔm thɔ̈n wɔ wei ë panɛn, because yïn raan, ku ca bɛ̈n, ku ca chance yök, I lueel chance come once. Because anɔŋ këdu näk piɔ̈u kë yïn ë raan, ku piɛth ba lɛ̈k mïth akëcku, kë le ba lueel. My advice to all panɛn. Ɛn, na tïŋ wek bɛ̈n acïn development ya tïŋ tënɔŋ wek. Ku na cï raan supported, ke bï la jɔt le jur hotel yic ku le rëër ŋö. That thing acïn change tënɔŋ wek. Trust me. I'm very sure kɔc kɔ̈k wek ake yen thousands of dollars, but acïn development cï bï looi. Mɛn ke themda, na nɔŋ kë thiin dun ca tök raan kumdu tääu piny. Raan ku dun mi ya ku tuɔl ke ya mara cï kër Bobi Wine. We cak lɛ̈ŋ ke tuŋ diɛn ë thɔn wek. Ëtënë, wo nɔŋ gift plot nɔŋ young leader, na tɔ̈ kï bï bɛ̈n. Because wɔ ye pan Baidït, wɔ rɔm. Cala ye kuïn tɔ̈ thial thok, ë ka yuku cï. So young leader, bär tueŋ nɔŋ gift nɔŋ wok, acɔl Anyaŋ yen gift young leader. Tënɔŋ wän madha Ajaŋ Maluɛth, Nuer Panga, actually, wɔ, an cie diɛɛr dhil gel, but diɛɛr ku wa apiɔ̈c dhil gel. Yïn yuk lim ba bɛ̈n tueŋ kën madam du, ba kë thiindɛn tɔ̈ kën wɔɔk, ba bï lööm. Because na lony, na tueny miɔɔr tueny yuën Makɔl cuɛi, ka bɔ̈ ku dɔm Aŋakuɛn. Ku bɔ̈ ku wɔ ye Pathuyith ku pot ku miɔɔr. So miɔɔr du akɔɔr buk ku por. DJ Nyamukic. Ee tom piath wën yïn raan ku nɔŋ kë thiindun gam, ke ye gam ë lɛi. Ee thapɔth bï dhil töŋ diɛt tom tau ɛn nyan dɛɛk nɔm. Because ɛn nyan Baidït, ɛn nyan dɛɛk nɔm, ku ɛn nyan dɛɛk nɔm, ku ya nyan wën dɛɛk nɔm. Akuath. So DJ, please, just as a second of the song, tom dït tau in a second because ee piath adɛn kɔc tök të ciëën bïk cam na ya ya. Thank you, thank you, DJ. Shukran, shukran, shukran. Acïn kë dït tɔ̈ kenë wɔ wek kɔckuɔ, ku miɔɔr acie por ala nou. Miɔɔrdu abï por 200,000, ku wɔ ye nyïïr Pathuyith, ku akuath ë Nhialic nyin. dhaman aliu. Malec bï wɔ kuc lööm, we wëu daai, we nyïn awɔ woi të tɔ̈ dhaman thïn. 1 minute, 1 minute bas. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, wek paan Junub cï we nïïm kur tënë. Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n, paan Jɔŋlei, Bor County at large, ku jɔl a bäny ke payam ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ë thööckuɔn yiic. Ee raan kääc we nïïm tënë, ɛn ee cɔl Acol, Acol Kuɔl Arou. Ɛn nyan ë Thany. Ɛn nyan ë Juɔk Thany Muktar. Ɛn nyan Malual. Ku ɛn ke cɛɛl ë dï Pariak Buma. Cäkï bï lueel yeŋö yen a Pariak Buma ye kɔc ku cïn Kolnyaŋ payam. Ee kë tï abï thiëëc ë tɔŋ bɛ̈ny ë Makol Cuei Buma. Kɔc kɔc ɛn we nïïm tënë, ɛn cï kääc ë rin ke Kolnyaŋ, ɛn kääc ɛn ë nyanken Amor Masi, yen ka kääc ɛn we nïïm tënë në ye köölë. Een acïn ka juëc ba ke lueel, can piny ee cuɔl. Alec pan Makol Cuei, man cie kë cït kënë kuɔn nɔm, can na yuk mïth akëc kuɔn na yuk ke support. Ë ka cie wɔɔk ba ker. Ke kërɛɛc cï yök ke lui nyankïn ë yen dhil wala kë looi nyan däŋ ka cï be ker ke ye dit, can anyic din acïn kë bï yök ë kɔ̈u. Wek ca ke leec arëtic. Kë thiin cath kënë yen, an ba wac kɔn gam, can acï bɛ̈n kan cï gam, acie wek cä wac looi, yen ka cä wac looi. Nhiëër ë cï nyan kɛc ket ke an tɔ̈u, lakin ɛn ee liu, acïn awäc gam arëët, ku ka ya lueel mɛnhkëi, ee ya lieu thok 100,000. Kë thiin tɔ̈ kënë yen ë ya tënë, ë yen wan mäth Ajak, aya lueel ë makamdiɛ̈, acïn Ajak yen 100,000 ë ya. Ku kë thiin puɔ̈u tënë, kɔc ŋiɛc keek ë wan mäth Ajak, ku jɔl Amor Masi, wek ca kek leec. Yen ke kënë, kï ma muɔɔr, ŋek cï lɔ nɔŋ yïn, Nhialic kënë week. Before that, ke yen abï diäär ke Biɔŋ, abï yen gift de. Ku man ë cath ke ya tɔ̈ piny wëndït tï ya. So, ë support ba bɛ̈n bär ya dä, bï ke bï yen gift kuɔn, ak rou. Nhialic keek, ku ba jäl, aywa. Aywa. Okay. Du be ruɔ bas kan ë kɔ̈k bï jäl dhuɔ̈k ëdë, ŋke të yuk lueel. Ya. Shukran. Kan wïya, good. Man de ke ya. Yen gift de. Aywa. Shukran. Kɔ yïn we gift anyi adiäär ke Makol Cuei. Baidït. Kaka ke adiäär. Akëc, ama adiäär, ku wël ka jak, agut gɔŋ dot nɔŋ ke looi ëköölë. So, shukran duɔ̈n, welcome. Thank you. Maluɛɛl, yïn kɛc kaŋ tïŋ, this is the first time. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th ëya. Ku naan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, kɔc cï wut guëër tɛ̈n ëbɛ̈n, wok aca ke loor. But atɛ̈n kën wek. Raan jam tɛ̈n ke wek, raan ë cɔl Kuc Tiɛɛl, Samuel Madɔk. An ë muɔny Agaar, raan Rumbek Center, raan Kuei. Anɔŋ diäär raan la Kuei aca tïŋ tɛ̈n ëbɛ̈n. Yeah. Ɣɛn an kääc tɛ̈n në rin raan ë cɔl Ɣɔc Thɔn, Bol Said Cɔul Lom. Wok wac ku bɛ naŋ rɛɛc, tiŋdït mada, acï nyin bɛn liu, Bol Said ë cï bɛ̈n tɛ̈n. So, yen ë wun malë, go na yiëk tath, can bä bɛ̈n, bä miɛt puɔ̈u në ciɛɛŋden, ciɛɛŋ en ka jam aluɛth, bä bɛ̈n convey. It is not too late, bä kɔc cï döŋ kä, bä ke bɛ lɔ lɛ̈k në muɔ̈th, kana, Bol Said Cɔul, man Said Junior. Cï jam bä muɔ̈thde, bä bɛ̈ɛ̈i ke wek. So, wek aca ke muɔ̈th ëbɛ̈n. Paan Bor, Tuic ku Duk, wek aca ke muɔ̈th ëbɛ̈n. Wek aya ku cɔl kɔc Jonglei. Acïn wedhia. Loor cï wek a loor, kɔc Makol Cuɛɛi, wek aca ke, an cï puɔ̈u miɛt, bä tɛ̈ tɛ̈n ke wek. This is the first time bä jɔ lɔ Makol Cuɛɛi. I assume that an cï kɔc Makol Cuɛɛi aköl. Ɣɛn acïn këdït bä lueel, të cïn puɔ̈u miɛt, acïn këdït ë lueel. Title adït apɛi, ku raan jam ë koor. But ɛn amit puɔ̈u ba wɛ̈tdiɛ̈n cï bɛ̈n ke ya ba bɛ̈n lɛ̈k wek. Apanan cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Cɔk kïn cï bɛ̈n ë këde Ajak Maluɛth. Bol Said, cï jam lɛ̈k Apanan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, an bï kɔc ke wek. Tënë rɛn kë cït kan looi, we ya tuɔɔc, an bï ya tak thïn. Tɛ̈kdä tën cïn bɛ̈n këdït den tɛ̈ puɔ̈u dït cï bɛ̈n lueel. Ba na cï kuɛ̈i an wɛ̈tde, ka lëu ba lɛ̈k wek. Apanan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, abï kɔc ke wek. Kɔc Jɔŋlei, the whole Jɔŋlei, maku thɔn, në ɣɔc thɔn, ɣɔc Majök, cï wɛ̈tde cï bɛ kuai, jam lɛ̈k kɔc Jɔŋlei, an cï puɔ̈u miɛt. I'm honored. Ya bɛ̈n ya guest of honor pan Jɔŋlei. Tɛ̈kdan bï ya kɔc ke wek. Tënɛn kë ya ke looi Jɔŋlei, bï ke nhïïm Maria. Ake ya cɔɔl, an bï ya bɛ̈n, wo ke man ken, ka bï ya cath ke ya. Wo moth ye. Ka bï ya tɔ̈ ke wek kɔc Jɔŋlei. So wek kɔc Jɔŋlei cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ku jɔl a kɔc liu. Bol Said cï wur, ka bï ya rɛ̈ɛ̈r ke wek lɔ wën. Yɛn, ya ë kuc diɛɛr, tënë kɔc Apanan cï bɛ̈n, ë maluma ë lɔ lɛ̈k wek. Pan nɛn, ya business. Na ye business, ku nɛn dït bɛ jɔ nyiɛc ket, ku cï kuk, wala bï kony. Min, ya Maluɛth akëc kan tïŋ guɔ, but I think, sorry. But na dït jɔl Nuɛr Panga, cï kɔc ye Rumbek. Na raan ë dɔl meth, ka yɔ ya ke Nuɛr Panga. Tëdï, ka ka bɛ̈n na ye piath. So, na nɛn dït bɛ jɔ looi. Ku na dït en ke den kɔc ken kɔ̈k. Ku cï nyiɛc la bɛ̈n nïn ë kueer pɛth ɣɔn cïn ë pan nu, ka lëu bï nhiaar abï kɔc bï ka cɔɔl. Yen agut gɔ̈k, wala bï kën mut kɔ̈k na cä ke piŋ ka, ca leec bï bɛ̈n cïn nyiɛc bɛ̈n nhiaar. Wo abï kɔc tɛ̈n, cïn këdït ba lueel. Bol Said acï jam, ku na këden thiin, cï man Said yeke, bïn Ajak Maluɛth bɛ̈n kony. Ajak Maluɛth, na kë ye lueel pandan, ya nɛn ë Rumbek Center, ku në pandan du, ye lueel kë ca gam ciɛɛndu. Ku ai thiëk cïn arëët du, kë ca gam ë lɔ ke Nhialic. Ajak, bär, ba kë thiin cï man Said yek, ba bɛ̈n yek yïn ciɛɛndiɛ̈. Tɛ̈kdɛ ba naŋ kë bɛ la juak kë kuny. Man dut, na thiɔ̈k yïn bär. Ya, kë can madam ë cɔɔl, mɔc cï bɛ̈n në rin kɔc karou, cï bɛ̈n në rin man Said, ku jɔl a Bol Said. Kaka 5 million South Sudanese pound. Gum Pakarau, yïn ca leec, ku cïn aruɛɛc, ku këde Bol Said, kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ku abï cath ke Nhialic. Na lɔ lɛ̈k acath, cïn bï kut cök, ku cïn bï de. Nhialic abï kɔc ke wek, ku ka ca ke leec. Pan cï guëër ëbɛ̈n acïn këdït buk lueel. Në Nhialic yen abuk leec, në kë cïn wo tääu ëtɛ̈ɛ̈n, mën awën miäkdu, agut cï mɛɛn. Ɛn ane cɔl Kum Pakarau Maciɔt, ane man Rumbek Center, man amɔ̈ nhïïm të nɔŋ pan Maciɔt. Kë thiin en buk ye we alɛɛc në rëër cï we rëër. Këdan thiin en cï bɛ̈n ke wo ë wɛ̈t alɛɛc, buk Apanan, buk pan ë leec, ku wo cɔɔl në ka cït ë kak yiic, ë piath. Wën nyan käda, wën nya ë riɛl, yen ee kë tɔ̈ en ëtɛ̈ɛ̈në, ku acuk nhiaar arëët në këden puɔth cïn bɛ̈n nhial. Diɛtke atɔ̈ ke ya telepun yic ëtënë, akek aa piŋ agut cï thaa 2 akɔ̈u. En an cï bɔ̈ ye ka bï loom ë në wɛ̈tde, ee kënë acan ë lueel aniɛ Bol Said aba ruac, ku Tiɛɛl Madɔk aba ruac, wek aca ke leec. Uncle da, adiäär ke Biɔŋ ka ŋic cï gift. aa diäär ke wɛ̈tku. Nhialic kenë yïn, ku rɛ̈n, yïn bɛ bɛ̈n dɛ̈dɛ̈n dɛ̈. Aywa, Mary Aluɛt, my matron of the day, ëmënë, akɔɔr bï diäär moc ke, akɔɔr bï miɔɔc ë gift, yen kë yen. Aywa, shukran duɔ̈n, lɔ̈ŋ bï receive. Thank you. Biɔŋda wun Lual ë Kuur acï ɣööt kuc nyïïr ke wun Abiɔŋ Lual, nyanda ku Sasi. Victoria ke Jiɛŋ, Abiɔŋda nyanda ku Lei ke Thok, na cï jäl ke yï Jiɛŋ da bï nyanda ku Abiɔŋ. Ee yen wek kɔc cï guiir, wa cï thök, kë kaar ba lueel, ee kë thiin koor, wa cï thök apiɛth, ku yen ke kɔɔr piny kën. Ɛn, wän ë committee diɛ̈, wɔ ke kɔc ke juiir kënë, acuk juiir, rɛɛc wala piɛth, acuk juiir. Nhialic kenë week, Biöŋ community acuk leec, ku jɔl aa kɔc ke cïn gam. Biöŋ community acuk leec, ku jɔl aa kamaan, ku jɔl aa Junub Sudan ëbɛ̈n. Kɔc ke cïn gam kedhie, wek cuk ke loor. Wän ë wɛ̈t amɛthkuɔ buk ke le buk ke lueel yï Biöör Aler Biaar, acuk leec. Nhial Mayen Akau, acuk leec. Jamac, acuk leec. Malith Ŋaŋ, acuk leec, ku jɔl aa Biöŋ community at large. If you are not consider me, I will not mind. So kënë en ke kaar ba lueel. So team diɛ̈, wɔ cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, këde thök successfully. Pan ëna ke bɔ̈, aködɔma bär, ba ke bɛ cɔɔl, ku lek tueŋ kenë yïn, ku wek ca ke leec. Ee yen apath, na buk thuk puɔlic, ba lec. Na nɔŋ raan cï tɛm piɔ̈u roor, ke population en cï döŋ, wek population tɔ̈ ke, ee këdɛn cï döŋ en acie kë nɔŋ ë jam tääni, ee lɔ, akut ë dït thök de, pan en kɔn cï döŋ ke, wɔ bï ket bï ya, akut ë dït buk thök. Raan ë Wël wun ke baai dït thɔn ke baai cï däk ku bï baai nhiaar. Ke ma ma wën cäl Gɛrɛŋ ka Deŋ ka ka cu dɛ̈. Ca kɛ ke mɛnh rɔu ka yen akööl rin thok. Wek kɔn gɔk a wek ma nyaŋ dït dït dun wa. Dɔŋ cï wur a wun dït dɔn ku ken wal. Ca kɛ wä mɛnh ku rɔu ka yen akööl rin thok. Jɔk lueel ke mɛnh cä jɛn a wan cöŋ jɔk lueel wä mɛnh cä jɛn a kɔn. Acɔk aman ku cien Nhialic acïn adiɛɛr. An thɔn pali, pan thɔn pa yang da ban, wun a liam ba, an thɔn pali. An thɔn pali, pan thɔn pa yang da ban, wun a liam ba, an cɔl mama, thɔn a e bur, wun tu ke bai, thɔn ke bai, cien ke bai nyar. Ke ma bur, an thɔn Kede. Yïn man cï wok guëër ëtënë në këdu yïn Bɛ̈nydït, acie riɛlda Baba, ajuɛɛr ca juiir, kɔc cï bɛ̈n ëtënë wedhie wok kɔc cï ke nyïn tïŋ ë rin ke Yecu Kërtho. Yïn thiëcku Bɛ̈nydït ba wok thieei, dhɔ̈l kedhie bäk thieei yic Bɛ̈nydït, agoku lɔ në bɛ̈ɛ̈ikuɔ yic wɔ cath ku wɔ piɔl gup. Yïn ca dhuɔl lɛc Nhialic de Abraɣam në kë cïn Nhialic ë yic liɛɛr. Yïn Nhialic de tiëm ku kääc de piɔ̈u ë tɔ̈ kenë yïn. Man cïku looi në ye man ë jɔŋdït la jiëk ku cie këde gupkuɔ. Kënë athiëcku, ku aŋäthku wɔ bï dhuk bɛ̈ɛ̈ikuɔ yiic në pial ë guöp, në rin wär rin kedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiɛɛr ë Nhialic, ku man ë jɔŋdït la jiëk, abï ya tɔ̈ kenë wedhie thɛɛr. Amin. Pial ë guöp wɔ bï bɛ yön ë rin ke Bɛ̈nydït.